Meurumpok péng geujak bloe Honda saboh. Pam geubloe Honda, kana Honda baru. Teugeujak ngon lakoe ka meulayi duek péng i likot. Ka geupéng. Alèh nyan ka ban kana péng bacut, ka meulayi bloe siluweue keutat. Ngon luweue legging ka geusôk. Nyan ka luweue legging, ka meuhi keutat bacut, baru na aneuk teuh kana ka hana tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto teungku ma, masya Allah, iluweue keutat, bajèe pas, teuta-eu teugeurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-ubé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang ka jeuet keu janda pirang nyan. Di lakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah kana Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut tetreun ka ngon luweue puntông pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok i Medan. Nyang barakon cit siluweue panyang meuija krông ban kana moto mewah tetreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureueng tidak pandai, nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tu'oh, teuleue leubeh lom. Ka, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang han tu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya, neu-eu geutanyoe ngon manusia hana tatu'oh berterima kasih. Terima kasih kepada manusia, hai. Sidroe aneuk terima kasih kepada ureueng syik nyang ka geupeulahé. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang teudeungoe bak dakwah, teudeungoe sabe-sabe ureueng peugah, "Syurga di bawah telapak kaki ibu, syurga di bawah telapak kaki ibu." Na hadih lom, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga yub tapak aki ma, ka keuh meutapeutimang teuk ma sabe-sabe, padahai dubna hék yah. Beutateupeue lé geutanyoe syurga yub tapak aki mak, tapi aneuk gunci yub tapak aki ayah. Bèk lheueh meurumpok syurga ka hana aneuk gunci. Itanyoe bak peutimang keu ma sagai gèt that-that ngon ma, ayah jeuet meunan-meunan, padahai dubna hék ureueng agam. Udép kamoe agam nan tu'oh mi. Hai mi eu, udép kamoe agam lagèe kartu pin kana, peue patai kheun kartu ATM. Lagèe kartu ATM. Nyang kartu ATM teungku asai beutôi tapasoe lumbôi pin, padum nyang tateugon iteubiet, asai péng na i dalam. Siap teugon kode pin, masukkan bahasa Indonesia tateugon, masukkan kode pin anda, lalu tekan pulan, lheueh tateukan kode pin, alèh nyan nominal padum taneuk teugon, 200 ribèe, 200 iteubiet, 100, 100 iteubiet, tateugon 500, 500 iteubiet, tateugon 5 juta, 2 juta iteubiet. Teududoe teuh ka habéh péng, hék tateugon-teugon, iteubiet inan, "Maaf, saldo anda habis." Nyan meunyoe tateugon-teugon lom hana tateubiet-teubiet, ikheun lé keu meusén ATM nyan, lét ma neujak lé keudeh phon neudong lom. Iteunak tanyoe-tanyoe lé ATM. I kamoe agam nyang keu lagèe nyan udép. Beudôh jak mita raseuki uroe malam, ci neukalon kamoe agam buet meukat kacang, meukat jagong, meukat balon, beudôh jak u krueng, jak macam keureuja. Hék that jeuet keu supir, jeuet keu keuneuk tulak moto meu-u. Jak bah macam-macam tewoe saban tawoe, iteubiet aneuk miet nyang ubeuet ineuk jak sikula TK, iteugon kode pin lé jih phon. "Ayah, jajan 5 ribèe." Ten, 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 cen, iteubiet 5 ribèe. Leupah i TK nyan ka iteubiet nyang SD, "Ayah, ilôn jajan, ayah, 10 atawa limong cit." Ka ten, ten, kode pin ka 10 ilèe phon. Babah pintoe. Alèh nyan na iteubiet nyang SMP, "Ayah, 20." Ten, ten, iteugon kode pin ka 20. Ka 30. Iteunyong meurumpok péng 50 meurukok gohlom tabloe. Siap iteugon lé SMA, "Ayah, ilôn 30, ayah, uroe nyoe peureulèe puléh." Alèh nyan na aneuk miet iwoe bak dayah, "Ayah, ilôn kitab payah neubloe saboh set Mahli, ayah." Alèh nyan na tafsir, "Ayah, payah neubloe tafsir Jalalain, ayah." "Padum habéh péng aneuk meutuwah?" "Kira-kira 700 ribèe, ayah." "Alah, ya aneuk meutuwah, ka saba aneuk." Nyan kalon, meunyoe na péng cret keu jih lom, bèk ôk teuk tinggai, na tinggai meunyoe le meurumpok, na tinggai meu-300 teuk i dalam, ban tateumeung tatamong u dalam, iteumeung lé ma. Habéh kode pin, i sampai iblokir ukuran. Teududoe, "Saldo anda kosong." Man peutanyong ma ATM keurak jeuneulah lheueh teuh. Maka berterima kasih. Droeneuh ureueng inong berterima kasih kepada lakoe. Le that-that ureueng inong han geutu'oh berterima kasih kepada lakoe. Hai mi eu, ci sigoe-goe kan? Beuna kalkulator sajan neuteugon. Meusi neumeukawen, nyoe lakèe meu'ah. Contoh. Ban neumeukawen umu 20 thon, watée meukawen umu 20 thon. Jinoe umu neuh meusi nyang na nyang ka 50 thon umu, umu nyang 50. Watée phon droeneuh lahé u donya sampoe umu 20. Ya, umu 20 barô neumeukawen ngon lakoe. Umu 11 siuroe, uroe lahé sampoe keu 20. Soe tukang bi bu droeneuh? Soe tukang bi bu? Ayah ngon mak, ya kan? Watée lahé tanyoe kan manyak teuh ma ngon yah bi bu kan? Meunyoe meunan umu 20, sampoe 20 thon geubi bu lé ureuëng. Uroe nyoe umu droeneuh 50, nyata 30 thon nyan, soe tukang bi bu? La, peujeuet lalo. Lakoe. Meunyoe meunan soe le tukang bi bu, soe le ma ngon yah teungoh lakoe bi bu? Le lakoe. Peue lom nyang umu 60 ka 40 thon hidup bersama. Na ureuëng sampoe 50 thon hidup bersama, lakoe bi. Kon seukeudar hanya geubi-bi bu mantong, leungkap neukalon. Kadang-kadang droeneuh ôk neuh watée neumeukawen jameun ôk neuh lagée Indomie maté kompor. Hana pre payah jak bak salon jak rebonding, nyang jok péng lakoe. Kulét neuh barakon lagée kulét lông meunan. Lagée salée, pisang salée lhok nibong. Uroe nyoe ka meuhi putéh pleuen, geuthat le ka habéh skincare. Nyan soe bloe skincare nyan? Baroekon igoe neuh lagée jeuneurok pageue sineuk-neuk sapat. Uroe nyoe ka rapat gara-gara pakék igoe kawat. Soe tukang bi péng? Lakoe. Hana pre jak bak sablon, bak salon. Hana neujak u keudè, lawét nyoe keudè jak u rumoh. Hai COD barang kon trok u rumoh ikira. Meunyoe tayue lam kama, lam kama keudeh tamong. Di awak nyang intat pakék nyan ka jeuet keu syedara seupupu teuh. Ka jeuet keu syedara angkat asai ka ijak. Bu, paket, ka tamong ju keudeh u dalam. Itanyoe mudah, tinggai keutik-keutik bak jaroe, yue kirém nyoe, yue kirém jéh, macam deungon paket. Lakoe ka payah pasoe lam paket bak L100 takirém u laôt. Tidak pandai bersyukur kepada, beutingat neuh. Droeneuh ka lagak hi, teunuwoe jula-jula malam, nyang lagée nyoe teunuwoe sigoe-goe teuh, ataupun malam-malam, bék awai that neuh. Neupreh beuteungeut lakoe sigoe-goe. Ci neupandang ateueh muka lakoe neuh, ya Allah. Adak pih meunan-meunan hi geuh lagée panseur watée dom uroe jih. Teungku, ya Allah, Teungku, ya Allah, hana mo tingat ku. Muka geuh, ya Allah, Teungku, ka seulayeue ngon bapak lôn. Tapi nyang ureuëng bi bu ku, ya Allah. Baroekon i rumoh teuh peulom tanyoe gasien lakée meuáh mi. Tanyoe nyang gasien-gasien uroe jih baroekon inoe ka kaya. Laéh lawét nyoe ka na AC lam kama. Uroe nyoe ka na AC tageubloe lé lakoe nyan. Nyoe baroekon teuh taéh cit sajan AC. AC yuk moh ang ing, ang ing, gung lé. Tapi lawét nyoe ka teunang, ka na AC leupie meusab-sab. Beutingat. Kadang-kadang na nyang lakawan nyoe lakée meuáh nyang peurumoh nyang kaya-kaya bacut, he, ureuëng nyang kaya-kaya kan. Na nyang ka dua goe, lhée goe geuba u Tanoh Suci lé lakoe na kan. Na, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, lhée goe ka u Tanoh Suci, ya Allah, Teungku, seulama lôn kawen ngon gobnyan. Watée ngon ayah lôn jameun jangankan u Tanoh Suci, mu Tanoh Mirah 4 thon tong geuba meusigoe. Na u tanoh hanoe roh jih sigoe pih geuba, geuba bak ureuëng meulinggai. Tanoh Mirah empat, hana teumeung ba. Ha, maka berterima syukur kepada manusia. Ha, syukur kepada Pak Geuchik. Ya, Geuchik lam gampông, dubna hék Geuchik. Uroe nyoe nyang na tateupeue cit teunak-teunak Geuchik, tapi Geuchik hana teungeut malam karu ngon peurumoh tajak bak Pak Geuchik. Na nyang poh 2 malam troh rumoh Pak Geuchik jak peugah karu ngon peurumoh geuh. Pak Geuchik nyoe lôn jak lapor peurumoh lôn pulan Pak Geuchik. I peurumoh bèk neujak deungoe ngon Pak Geuchik, cit salah gobnyan. Geukheun lé lakoe geuh, "Pat salah-salah lôn, Pak Geuchik salah kah?" "Oh, bèk lam salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah kah." Karu teuh inan. Geubeudôh Pak Geuchik geujak peudamé geutanyoe, leupah tawoe geutanyoe, ka karu Geuchik ngon peurumoh geuh i rumoh. Teukaru geutanyoe peudamé Geuchik, teukaru Geuchik ngon peurumoh, soe peudamé? Maka berterima kasihlah kepada Bapak Geuchik. Itanyoe hék that Pak Geuchik trok bak 5 thon. Itanyoe bak tapike, "Alah Geuchik ka na gaji," tang-tang le that. Pat ka Geuchik nyang ka kaya ijo, ijok péng lé pemerintah pat? Hana nunggu. Abéh masa pensiun, nyang na cit Geuchik ladôm meuté. Abéh masa, abéh masa, stres geuh bak geuteumiki. Kan mangat that, hék that jeuet keu Pak Geuchik. Nyoe lagée nyoe na acara ka lapor bak Pak Geuchik, Pak Geuchik top-top taju, maka berterima kasih. Terima kasih kepada Teungku Imum, dub na hék imum lam gampông. Uroe nyoe dak benci-benci neuh that, hamé neukalon imum nyan. Tapi bak saboh watée imum nyan akan neuhôi u rumoh. Meuninggai lakoe neuh, meuninggai ayah neuh, meuninggai aneuk neuh. Ka Teungku Imum nyan. Nyan Teungku Imum nyan dak benci neuh kheun macam-macam. Nyan jaroe Teungku Imum nyan lam punggong lakoe neuh singoh. Gobnyan tukang seumanoe lakoe geutanyoe. Maka berterima kasihlah kepada Teungku, maka berterima kasih pada manusia. Tanyoe ureuëng Aceh Teungku, hana tatuoh berterima kasih. Hana patéh. Han. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Sini kalon. Hai. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Nyoe hana cerita merdeka Aceh lé, Indonesia lôn peugah. Indonesia, geutanyoe Aceh hidup lam Indonesia. Tanyoe ka merdeka peue gohlom? Ka. Meunyoe meunan tanyoe ka merdeka, ipeugah lé awaknyan gohlom merdeka, gohlom merdeka, mungkin meunoe jalan hana gét, rak nan ipeugah hana merdeka. Tapi uroe nyoe muprang geutanyoe ngon kafé ka hana lé, ka lagée Palestina ngon awak Israel ka hana kan? Hana, berarti tanyoe ka merdeka geutanyoe nyan buet soe? Geuseuôt lé ureuëng buet Allah Taala, meunyoe nyang keudok kadong rak nan, cak hana peue tapeugah. Jinoe bék tadong inan lé rak nan ilée, memang nyan mandum penyebab Allah. Tapi kana geupeugah sebab pi Tuhan, ngon sebab geumuprang ureuëng awai, ka nyan. Meunyoe meunan merdeka geutanyoe gara-gara na peujuang. Soe di Aceh ci neukalon, na Teungku Uma, na Cut Nyak Dien, na Cut Mutia, na Panglima Polim, na Malahayati. Le that pahlawan-pahlawan Aceh nyang hana meutingat meugeutanyoe. Nyoe kan sampoe Bireuen nyoe, teuta eu bak seujarah, uroe jih jameun hayeue that Bireuen. Nyoe cit maka geukheun Bireuen kota juang, cit peujuang-peujuang ramé that di Bireuen ka. Meunyoe meunan kalon tu ureuëng nyan mandum nyang pat di Tambu. Bak kubu syahid lapan, lapan geuh, ban lapan geuh geuprang kafé Teungku, itimbak ban lapan geuh syahid. Di Tambu. Di Jeunieb, iho watée na syahid 44, 44 droe meuninggai. Ro darah Teungku watée nyan punoh darah lam krueng, mirah i krueng Jeunieb ngon darah para syuhada. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geumuprang jameun seuhingga ka merdeka. Tapi watée geutanyoe ka merdeka, apa terima kasih kita kepada mereka? Peue terima kasih geutanyoe keu peujuang? 17 Agustus, na tom neudeungoe droeneuh himbauan daripada aparat-aparat, baik aparat Pemda, baik kecamatan, baik gampông, geupeugah pengumuman kepada masyarakat malam singoh 17 Agustus, neumeusapat u meuseujid, atau uroe 17 Agustus, teubiet mandum, geuchik-geuchik, imum, perangkat desa, jak bak lapangan, duek bak lapangan. Terima kasih kepada Cut Nyak Dien. Terima kasih kepada Teungku Uma. Terima kasih kepada pahlawan mandum. Karena gobnyan ureuëng Aceh, ureuëng Islam, duek ramé-ramé Samadiyah. Na, ya, na. Kam nyoe na peugah bak lôn, guna jak kuat rekam tiga. Tabeuet Yasin di meuseujid malam nyoe, pakon? Malam 17 Agustus. Tasamadiyah, tameudoa keu soe? Keu para syuhada-syuhada nyang ka geumuprang jameun, geurelakan abéh nyawöng geuh demi agama. Tameudoa keu ureuëng nyan. Dak meudeh bak 17 Agustus, sigohlom ipeuék bendera, na ureuëng dong peugét pengumuman. Sigohlom tapeuék bendera, mari geutanyoe taduek sama-sama tasamadiyah. Samadiyah meuseureutoh goe trok, tabaca kulhu, tabaca la ilaha illallah, taniet pahala kepada peujuang. Barô abéh nyan mandum sallallah, barô jak bak bendera, tapeuék bendera, terima kasih kepada peujuang. Ha, ni. Hana carông nyoe, ya, hana soe teuingat lom nyang keu lam kawan nyoe dubnoe jak ureuëng nyang keu kèe nyang na teuingat. Ya. Hana teubayang teukeunan lom, ya, ni. Tapi 17 Agustus tareuloh, tainjak-injak kemerdekaan syahid mereka. Ureuëng-ureuëng peujuang nyoe ka meuninggai geutabloh-bloh, sangkira udeb jeuet udeb keulayi para peujuang nyan, geumuprang geucok beudé kon lé ngon kafé, tanyoe mandum geutimbak teuh. Bahkan hana tatuoh syukur kepada nikmat kemerdekaan. Ternyata di 17 Agustus peugét pawai, jak ramé-ramé, meusapat inong agam, guru-guru. Nyoe lakée meu'ah Pak PJ. Droeneuh pi jeuet keu jéh malam nyoe keu pelajaran. Sebab geubanyak ngon teuka ikot-ikot lôn. Nyoe mudah-mudahan neutuléh ata-ata lagée nyoe, nyoe ukeue tapeubuet. Nya, meunan. Peusapat, nyang guru-guru meusikula, cok aneuk inong, cok aneuk agam, boh beudak nyang inong, nyang inong beudak mirah hu keudeh. Nyang habéh gura pusok tupi lam, nyang inong pusok tupi. Adak meudeh keu tabalek sigoe-goe, nyang agam pakai jilbab. Beudôh jak bak jalan linggang-linggang, bak jalan inong agam tinggai seumayang dum inan, kadang-kadang taba lheueh luho sigala masa, sampai asa-asa mantong bak jalan dubna jai, tinggai seumayang ureuëng dum meusapat inong agam meujampu inan. Pakiban desya ureuëng nyang ba nyan, ci neuseumiké siat, bék tanyong bak lôn, tanyong bak ulama. Hana tom teubayang tanyoe. Aleuh nyan tapeugét lomba-lomba, adak meudeh lomba nyang tapeugét rasa syukur geutanyoe. Peue lomba tapeugét? Lomba Dalail Khairat 17 Agustus. Nyan syukur kepada Allah, syukur kepada manusia. Lomba Dalail Khairat, peue duek dalail na aneuk miet muda, ureuëng-ureuëng tuha nyang hawa-hawa jameun nyan. I kamoe ka hawa cit nyang tuha-tuha meuneuk bai rama jameun. Dalail jameun teutrok bak kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ada kamoe tuha wai. Ci neutanyong bak ayah ni nyang ka tuha-tuha nyang ka meulinggai. Ci neutanyong nyoe dalam. Ayah lawét nyoe, ayah rakitan, numpui depu. Ayah jameun. I meulasah nyan. Dan ureuëng tuha-tuha awai. Nyang ureuëng tuha awai jeuet pét mata teungku, meudalail nyan pét mata hana payah eu kitab. Di Blang Pulo, Blang Pulo Lhokseumawe na. Di Blang Pulo nyan na sidroe ureuëng awai nan gobnyan Teungku Muhammad Kari. Muhammad Kari nan geuh. Teungku Muhammad Kari, ureuëng Qiraah Tujoh. Abang gobnyan Teungku Syik Rajab nan, almarhum Abu Syik Rajab. Ithée na i Lhokseumawe. Malém that, dub Abu Kuta Krueng ureuëng. Nyan geumeudalail ureuëng kot tuha teungku. Teuh geumeudalail, lôn geutôb nyoe muka-muka teungku sab geumeudalail lam kawan aneuk miet muda nyan. Talo aneuk miet muda, aneuk muda kitab bak jaroe, gobnyan hana lé ateueh kitab. Ureuëng kot tuha ka. Na umu geumu 80 ka. Nya, watée nyan ka meuninggai geuh. Nya, nyan ban ureuëng awai-awai neukalon. Hana payah eu lé Dalail Khairat, peuduek dalail. Daerah ulôn tuan di Manyak Payet jameun teungku, nyan dalail peugét tunang dalail. Watée tandeng dalail teungku nyan peuhu lampu nyoe. Sab watée troh kadang-kadang bak ka nyang tajam bacut nyan, nyan ijak panitia plup ipeulét lampu. Plup ipeulét listrik teungku. Ya, mik udeb ju keudroe nan, listrik ipeuhu lampu ipeulét. Keupeue? Ineuk kalon na plep-plep geuh watée. Ya. Awak lagée tanyoe teungku, teubaca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Plup maté lampu, meutasambong teuh ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot, peubuet amin lah Yasin. Hantom biasa. Makanya nuku peugét lomba Dalail Khairat. Pulang tapeugét lomba azan. Lomba azan. Nyang penting lomba azan. Bila peureulée tagaji ureuëng lagak-lagak su nyoe leubeh-leubeh lagée masjid nyoe, masjid kok mewah, ureuëng azan beulagak. Ilôn tuan tanyoe lakée meu'ah nyoe ka roh lôn peugah kadang roh putroh-putroh enteuk. Nyang pat tanyoe lôn seumayang Isya teungku paih trok di Cot Iju. Ureuëng azan. Teuh lôn duek lôn simak. Nyang meunyoe na udeb Abu almarhum Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong meunyoe salah teungku bak mik geupeugah pengumuman. Pulai azan keulai. Bék bak jih kayue azan, tuka laén. Adak meusan kira na Abu Lhok Nibong tanyoe awak azan inan Cot Iju. Bak takue bajée u luwa geutarek. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan keu masalah hana lagak su, azan salah. Na, asyhadu an la ilaha, sya ikheun. Padahai meutuléh ash-ha. Duduk na nyang ka jeuet ureueng Aceh. Nyang meusti duek-duek ureueng azan nyan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha gadôh. Adam di, ha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyang kok le gadôh ha. Nyan duek-duek nan meusti gak nyan tak nyoe azan lôn kalon meunyoe keu gubernur. Insya Allah lewat. Dum na ureueng azan keu gubernur. Kopa. Ai na nyang hanco lom lewat pun meugeujai ni. Bèk lé ék meuramah kèe lôn kupeugah. Bak na bupati roh ku, yo ku. Nyo, hai na ureueng daerah geutanyoe kan? Inoe daerah nyoe, na lôn dakwah i Matang nyan. Kuakèt, watèe keunan caleg-caleg awai uroe nyan. Keuneuk caleg, kan tes Quran cit. Alif Lam Mim, nyoe kuakèt nyan cerita, meunyoe salah, salah geuh nyan. Geuceurita lé geuh nyan, hai Teungku meutuwah, na ureueng kan caleg, keuneuk ék keu caleg watèe nyan. Nya alif lam mim, alif lam mim lhèe boh huruf. Watèe geubaca kon alif lam nyan, alama. Ma alama alif lam mim, nyoe Yasin, yasa juga. Yasa. Meupeugah ilôn bak Pak Kuakèt, dam ni, damah aju bacut Pak Kuakèt, puta tatamah teungku. Alama kah. Nya, maka pentingnya, ukeue nyan tapeugöt lomba azan. Keunan uroe nyan, sang meusithon kana sang, meusithon bèk salah lôn, ban-ban mantong. Keunan ipeugöt lomba di Arab, lomba azan kana. Nyang na ureueng Aceh geuseutôt sidroe, lhèe lumbôi dua, lhèe lumbôi lhèe nyang meurumpok kana. Lomba azan, peue ureueng Meulaboh, peue ureueng Lhokseumawe. Nyang meurumpok péng lomba, aléh juara lhèe geuh nyan, meuibi péng lé awak Arab, 3,7 miliar bèk salah, 3,7. Sigoe azan di Arab, 3,7 ijok péng. Hinoe meuseujid nyoe, 13 thon taduek han meurumpok péng dit na. Hai ukuran tukang azan payah jak pula-pula bak sawét keudroe, hai pike tukang azan. Hai dah azan hana mupéng dah, meugeula, hana meugeula. Dak meudeh meunoe tukang-tukang azan, geubri lah tiket-tiket lé ureueng-ureueng nyoe teuk kan. Lé bupati, ai nan si nyoe, nyoe PJ geuh nyan siat. Nyang asli meuteuk geubri tiket jak umrah, geubri moto-moto meusaboh keu Abu Imum Syik. Ha, ya, meunan. Abu Imum Syik, meunyoe imum gampông ka na ibi-bi Honda jih pemerintah. Nyoe kali nyoe Abu Imum Syik, ya, Rebon jeuet, Ibu Teungku Imum Syik. Jeuet, jeuet Teungku Imum, jeuet, jeuet bang. Beupakèk AC cit. Kadang hai nanti leupie. Nyang hom nyoe urusan geuh nyan. Pokok jih tajok ju. Nyang lagèe nyan cit tiga. Ya, lomba-lomba nyan. Keu Imum Syik nyan ibi. Hana Teungku. Imum Syik 3 buleuen sigoe gaji, 350 jok péng. 3 buleuen sigoe, nyan pih meunyoe na cair, meunyoe teumpat beku, cit maté teuh. Ini thon-thon nyoe ilham teuh nyan tapeugah. Hanjeuet sagai tameuceukat keu agama, cit ka jih-jih tam tu. Beh teupeue that droe nyang takafé beugöt. Imeusen nyoe maksud lôn. Ka? Ha, neu, igob lomba azan. Bak tanyoe dak jeuet lagèe nyan. Ureueng-ureueng azan, leubeh-leubeh binéh jalan, nyang meuseujid-meuseujid nyang lagak-lagak. Beulagak ureueng azan. Beuseumangat ureueng deungoe nyoe lagèe ureueng-ureueng beuet bunoe, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyang meunyoe tajak dari sinoe kon ka trok blang beuladeh baru beh. Au. Takak hayya 'alas shalah sigoe teuk paih bak kubu syahid lapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paih meureudu. La ilaha illallah. Ka trok beureunon. Nyan kan, tadeungoe ureueng azan, ya teuh na. Hayya 'alas shalah. Nyan kan ureueng rumoh jak meuseujid, nyang ka trok meuseujid jak woe. Tanyong lé ngon geupeugah woe, peue tatamong lam meuseujid, ipat teungoh geuproses, teungoh trép nyawöng, dak sambu-sambu, jampu-jampu masalah. Peunteng, ya. Maka nyan ukeue, peugöt lomba azan, lomba dalail khairat, lomba tajhid mayit, itu rasa syukur geutanyoe kepada Allah, syukur kepada manusia, artinya syukur kepada lomba tajhid mayit, cara seumanoe mayit. Peunteng nyan. Alèh nyan peue lomba lom, peugöt lomba ureueng inong Pak PJ kan, dak jeuet lomba baca Yasin Fadilah. Yasin Fadilah, lomba baca surat Waqiah, lomba Samadiyah. Mangkiban cara Teungku beuseureuntak watèe baca, beuroh-roh makhraj, teuk tahôi Abu Imum Syik tayue simak, soe nyang leubeh göt. Ci neueu gob bak TV, teuh beungoh ban suboh Teungku. Karena jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Nyang tanyong dari mana? Kami dari jamaah majelis taklim Pulen. Kami datang kemari. Mau tanya Pak Ustaz. I gob na jamaah trok bak bajèe, neueu seuragam mandum. Itanyong meunan peugah teuh. Na jamaah Samadiyah, bila peureulèe na bajèe seuragam mandum. Alèh nyan geunilai soe nyang baca nyang leubeh göt, beusaré. Ya, meunan nyan peunteng. Peugöt nyan. Lomba Samadiyah. Alèh nyan peue lomba lom? Lomba hafid Quran. Nyan, hafid Quran nyoe peunteng that. Nyang neueu uroe nyoe. Ilôn ka jameun ka lôn peugah-peugah nyan bak dakwah. Peunteng that beuna lomba-lomba hafid Quran. Uroe nyoe ka teubukti neukalon. Nyang keuneuk ék keu gubernur, teuh geubaca Quran, teuh tabandeng-bandeng, soe göt jih ngon nyoe ka keu tapiléh nyoe, tabandeng dua. Lagèe tanyoe bandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe göt. Alah göt Abu Jahai, sabab Abu Lahab ka geukheun tabbat yada Abi Lahabi wa tab, cilaka. Abu Jahai hana itreun ayat, ka keu Abu Jahai tapiléh. Ha, payah piléh meunan Quran. Kon göt, teuh tabandeng brok ngon brok. Tapi teuh tacok awaknyan siap taba teuh keunoe kan ngon aneuk miet beuet TK, nyang tayue tes Teungku lheueh keu aneuk miet TK. Meunyoe hana bak baca Quran, hana roh ék jeuet, ék cinta keu Quran, ék cinta teuh keu ureueng beuet Quran, hana peue harab, hana peue harab. Ya, meunan. Ilôn tuan uroe jih kan teuingat lôn, ci neutanyong sang bak ureueng nyoe. Inoe ramé ureueng Pidie kan? Ureueng Pidie ramé kan? Di Pidie uroe jih jameun kan na bupati sidroe Pidie. Uroe jih ka lheueh plah dua Pidie. Tapi nan ka tuwoe lôn, Pidie, di Pidie. Nyai geuh nyan bupati nyan sampai geupeuduek kan musabakah, geuhôi peugöt haflah Quran. Muammar geuundang, galak geuundang Muammar jak watèe nyan Humaidi, awak-awak ahli Quran beuet. Ya, pakon droe geuh rupanya droe-droe geupeuék geujak beuet. Nyan meunyoe ureueng beuet, iji galak keu ureueng beuet. Itu nyang meunan udeb tanyoe nyoe. Meusi rumoh nyan na peugawée, yah peugawée, ma peugawée, nyan geumita meulintée teungku nyang peugawée. Nyang keujeuet nyang tanyoe kon peugawée, na peujak rumoh peugawée. Lakée maaf, mohon maaf, lewat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan toke nyan geumita meulintée nyang meukat, meunyoe gobnyan tukang meukat, meulintée meukat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan lakée maaf teungku di dalam, nyan beuteungku trok rumoh nyan. Meunyoe rumoh nyan trok agen sabu-sabu, beuneuteupeu di dalam ka awai na. Na peuneumpung. Nyang keujeuet tanyoe meunoe geupeugah lé Allah. Ci neukalon contoh nyang paleng toe lôn boh contoh lagée ureueng keumawe. Na tanyoe ureueng keumawe mi? Keunoe neueu mi, nyoe gakawe. Gakawe nyoe pat takeumawe, takeumawe lam lueng hai mi meutuwah, meunyoe lam paya takeumawe teuntée gakawe ubeuet. Peue ta nyang takawe? Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neueu eungkot krup ubé silop Jepang raya? Hana. Meunyoe na meuteumé eungkot krup ubé silop Jepang nungku nyan viral, ibu peusawa bak TikTok, nyan meugah lam gampông eungkot krup meujén. Eungkot krup nyan lhée aneuk, aneuk jaroe watée rayeuk, nyang mita peuduek lhée aneuk jaroe nyang keu ubé-ubé noe krup, ubeuet bak nyan na teungku. Meunyoe meunan krup peureulée teungku teuntée, meunyoe peureulée teuh eungkot ubeuet, modal ubeuet. Maka gakawe halôh that tabloe gakawe. Meunyoe meunan gakawe ubeuet teungku tamita trieng-trieng halôh. Meunyoe meunan beuneung pih ubeuet teungku. Meunyoe beuneung ubeuet teuntée mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet eumpeuen ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen krup? Seurabe, glang, keu nyan kan? Daruet. Pakon taboh ubeuet-ubeuet glang taboh? Karena nyang peureulée geutanyoe krup beuikat atau ubeuet-ubeuet peureulée. Jinoe tapeureulée beurayeuk, teuntée beurayeuk. Payah peurayeuk mandum, peureulée bacé meusi tanyoe. Bacé buyang raya beuikab, hawa teuh bacé raya nyan. Teuntée gakawe beurayeuk bacut. Meunyoe gakawe rayeuk, beuneung beurayeuk. Meunyoe beuneung rayeuk, mata beurayeuk, bék sampai mata krup, hai kab bacé. Ban beurayeuk mata, beurayeuk eumpeuen, puta taboh keu eumpeuen meunyoe bacé. Peureulée teuh keu bacé puta taboh keu eumpeuen. Peubuet adée ka nah droe. Hana ituri adée ka nah bacé. Iji meunyoe hana tuoh seuôt, neupreh gob seuôt. Bék meuhi ulok-ulok that dakwah gob. Ka? Meunyoe meunan teupeureulee keu bacé taboh cangguek. Meunyoe aneuk cangguek, aneuk bacé ka. Meunyoe ma cangguek, ma bacé ka. Tabeudôh tajak u laôt. I laôt peureulée taneuk kawé yée, Teungku, eungkôt yée ka ubé-bé raya, meusi neuboh teuk glang keumpeuen ngon mata krup nyan, neujak kawé yée, ék ikab? Ci tré ju sigoe. Ci neujak teh ju sigoe nyan. Maté droe-droe neuh meusigoe ngon glang nyan, glang cit ka awai maté. Maté yée-yée lam laôt ubena han neuteumeung yée ngon nyan. Pakon modal ubeuet han mungken laba jih raya. Na muphom ta lôn peugah? Meunan gu. Meunyoe peureulée keu yée Teungku, surée keumpeuen, mita mata beuraya mata, yue peugét mata bak tukang laih beuraya mata kawé, boh surée keumpeuen, buam ti, khum iteugom lé yée. Meunyoe meunan, tanyoe uroe nyoe peue ta peureulée beuwoe rumoh tanyoe, beuna eumpeuen nyang cocok ngon nyan. Peureulée teuh peugawée, beuna peugawée dalam. Peureulée keu artis, beuna artis lam rumoh nyang keujeuet sabe-sabe artis meukawen. Nyan neugalak. Meunyoe peureulée, ci neueu uroe nyoe, nyang kaya ka sabe-sabe kaya keu meukawen. Meusi iwoe rumoh tanyoe hi tamong moto, bai tamong Ventur itamong. Nyan beuneuteupeu nyan. Nyoe linto ngon Ventur, i dara barô, Avanza na i rumoh. Crup iwoe Innova linto, nyan dara barô na Honda Jazz i rumoh. Crup iwoe su, linto ngon moto meu, nyan dara barô grek tulak tapéh i rumoh. Memang kon mandum, tapi akai meunan sering. Na peureulée droeneuh linto aneuk neuh beusaleh, beusaleh. Ikah lé inong, "Dek, lihat sini." Keunoe ka eu tai geupeugah lihat sini. Nyang inong, nyang inong. Nyang inong nyang gadéh, droeneuh nyang ka tuha, oi kudeh neueu. Hai dek nyang gadéh, na peureulée linto keu beugöt? Peureulée, meunyoe linto keu beugöt, kah beugöt. Beuawai pancéng ngon göt, ngak trok barang göt. Na peureulée linto beusaleh, kah beusalehah. Ikah peureulée keu linto beuna tupi bak ulée, kah beumeujeuleuba. Meunyoe peureulée kah linto beuiluweue puntông, ikah beungon iluweue kolor keumaén. Nyoe keupeulak ku. Ilôn piah na sép-sép neupoto, eunteuk tapoto dua teulom. Lalu kupeugah aduen keu droeneuh. Bukai lé. Ya, hai. Paih meuputa meunan, paih geupoto, teuh geupeuék bak Facebook, ék bak TikTok, Teungku meuputa ulée meunan. Ipeugah até gob hana ganteng Teungku, kok sakét até teuh. Bukai lé, keunoe neueu peubuet ka keunan. That na dakwah malam nyoe meuramah that. Teungoh lôn peugah keu cuntoh that nyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunan. Ci neueu meunyoe i rumoh biasa kan, nyan meunyoe nyang inong nyan keureuja bak Polindes, nyang inong bak Polindes, nyang lakoe bak kantô camat. Kan sering meunan kan geupeugah Tuhan kan? Nyang keujeuet artis geupupok ngon artis Tuhan. Artis han itueng na nyoe. Nyan artis reutak-reutak kamoe han itueng, geupayah han itueng. Ilôn ka lheueh kujak u Jakarta. I Depok kudakwah, i Depok, paih likot nyan ipeugah lé awak nyan, i likot meulasah, nyang pat rumoh Ayu Ting Ting, kupeue tajak bèk ubai lôn. Peugah lôn trok keunan itanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Ho kutuho lôn, lôn pi gob bak. Buka peue. Nyang keujeuet meunyoe peureulée aneuk teuh kan, meusi nyang dara-dara peureulée aneuk teuh linto, aneuk teuh beusaleh, beumalém, meuheuet hawa teuh keu teungku, beupimpin, beujeuet peugöt dayah-dayah, lampôh teuh luwah hebat. Reuncana na taneuk peugöt balée-balée, ngat na ureuëng beuet inan, ka tasiap lampôh-lampôh. Nyan eu aneuk teuh nyang gleh, nyang tari bacut, nyang na pikeran, artinya jenius bacut, neueu nyang na pikeran. Nyan bék tajak jok brat bak sikula, kon hanjeuet sikula. Itanyoe mubalek. Eunteuk nyang hi-hi gleh putéh silop swallow isok ék taeu, nyan bak sikula keudeh, bak akper. Na saboh teuk i rumoh nyang modal tinggi-tinggi, teuh iduek i babah ngon rija-rija. Hi hana tuho meupeuék bak TikTok kon, bak Facebook hana soe komen sapeue, hana soe suka. Alah, teuh jok bak teungku keudeh. Jok teuh bak teungku. Teutrok bak teungku, ih teungku pih teutrok jih. Yasin sabe-sabe pih tabaca. Ngak bagah gadoh. Hai tem gadoh pih jih. Adak meuburông tujoh ka jameun gadoh, ijih nyang gadoh-gadoh. Teuduek teuh balée meunan-meunan. Iya bah meurija-rija. Teuthok teuh leuko meunan, ya tanyong-tanyong. Teungoh mugreb, igob ka iék musala jih ngon teuh leuko, teungeut bak sagoe balée, tingat teupeue nyoe, asoe tanoh. Bèk meunan lah. Nyang peugah di agama, galak keu agama, bagaimana dukung agama? Watèe dukung agama, aneuk teuh nyang teu-eu nyang na carông-carông bacut, yue keudeh jok bak dayah. Aneuk muda nyang gleh-gleh, nyang na pikeran jenius, jak bak dayah. Ya kan? Mantong aneuk muda nyang ground bacut, ya, ka jeuet keu dokto jih. Hai kon hanjeuet, tapi brat keunan laju, meukoh laju keu agama na. Teu-eu teuk nyang model-model, oh, keurebo meunan. Hi, nama oh, kacamata jih ka ukuran pakai kacamata ka lhèe min padum ka. Hana dulu. Mam jih ka kacamata mantong kan min, tinggai jok bak dayah min, nun, we, ha, wassalamu, meulinggai ju. Bèk nyang ka trok bak min ya ju. Nyang bak awai-awai bacut lah, nyang bak alif, ba meunan. Bèk sampai kacamata ka min, tinggai trok keunan min, nun, we, ha, wassalamu, kaya woe ju. Ha, dong beugöt. Ci eu nyang gleh-gleh hi bacut siap lagèe kong keumawe tanyoe. Ya, peureulèe peue siap peureulèe. Ya, peureulèe tanyoe eungkôt raya, teungku, eumpeuen beuraya. Eu eumpeuen nyang gèt bacut. Nyang meunyoe eungkôt raya nyang i laôt nyan ureueng peugah eungkôt cit noh iboh keu eumpeuen, cumi-cumi iboh keu eumpeuen. Man cumi-cumi padum yum sikilo. Nyan boh keu eumpeuen beugöt. Itanyoe ban ta-eu na aneuk dara gleh bacut. Ya, ngat geuwoe teungku rumoh tanyoe. Cicok siap. Boh bak beuneung hapit, paneuk beuneung keunan blang beuladeh. Oh, panyang beuneung, siap, ba beuneung, beuna beuneung, meusaboh padub, ui, kudeh, Usama Langa. Hinan ramé teungku-teungku, ya, lam kawan teungku nyan tati aneuk, teungku, ci. Na teungku nyan 500 ni noe, na meusaboh hana hawa aneuk aneuk kèe. Tatiek kawé ta-eu bak le eungkôt. Watèe ka jai-jai eungkôt ka meutamon siap neutiek kawé. Adak meuhana eumpeuen pih meusi lam kawan nyan. Hana ikab teungku meusarok bak iku meuteungkôt. Tatiek ju keunan adak kon nyang malém that, seumi malém dup-dup lông ka meureumpok inan sama langa. Fatihah insya Allah glah. Meunyoe dup lông puang glah Fatihah. Ikam nyoe lawan gubernur baroesa nyan meupeuet teuk jeuet lagèe-lagèe. Bang kutarek tiga ngan deungoe. Nye, cicok nyang tari-tari hi keudeh u Samalanga. Na meulimong thon inan i Samalanga. Watèe 5 thon i Samalanga siap, takareue bacut, takareue siap, takareue. Lagèe keumawe, hana ikab-kab kareue kadang eumpeuen ka habéh. Wan takareue tatanyong bak aneuk, "Kiban ka nyak?" "Alhamdulillah, Ayah." "Peue alhamdulillah?" "Ka beuet mahli, ya, Ayah. Lôn geuyue bloe mahli." "Kon nyang kutanyong." "Peue cit, Ayah?" "Na soe lakèe kah? Hana teungku-teungku bangai meusaboh inan?" "Alah, Ayah, nyan lheueh peue-peue malèe gob-gob." "Oh, ka lheueh ikab, jak lom." 10 thon i Samalanga nyan, iwoe aneuk, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah, peue nyak?" "Na teungku nyang gurèe lôn beungoh, awak Banda Aceh, Ayah." "Man?" "Geulakèe jak keunoe, jak silaturahmi ngon ayah, ayah." "Ka ikab, ka ikab, aduh, ka ikab, kareue, kareue, woe, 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 aneuk dua, woe, gisa bak pong, gisa bak pong." Ka jeuet aneuk. Kiban teuma aneuk, "Angkeuh malam roh nyan watèe beuet, geutanyong nyoe in huruf syarat, ngon peue tajaweueb, kuseuôt lôn ngon pha." Geuseuôt teungku nyan, "Oh, berarti pha kah ngon pha lông, saban." Ka jeuet, ya. Man 10 thon barô meureumpok lakoe teungku, 10 thon barô ikab istilah eungkôt. Hai, eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkôt lam laôt teungku nyang mangat payah ikab. Nyang ikan teunga teungku cukôp mangat ikan teunga. Meunyoe i laôt peue ikheun koli kheun. Eungkôt raya nyan, nyan payah ikab teungku. Eungkôt bawai mangat teungku, han ikab kawé bawai. Meumusim hana tiep uroe na bawai, meuthon kadang-kadang. Na nyang sithon sigoe keudeh barô meureumpok bawai. Eungkôt rayeuk-rayeuk nyan teungku treb ikab, payah tatambang ilèe. Han mudah that ikab. Geuseuôt lé ureueng pane meunyoe eungkôt kon mudah ikab teungku, empat bak binéh ié nyan tajak inan, empat i ujong blang, lewat nyan. Mantong tiek ikab aju beutôi, nyang bak binéh biasa suwiek. Suwiek bagah ikab jih, seubab jih eumpeuen pih hana meucéh that suwiek, hana meucéh blèe boh-boh udeueng-udeueng jih ék tatoh meutamon. Suwiek nyan ngon meuduro, ngon taneuk pajoh yo teuteutob, ngon uduek asoe that. Nyan meunan, itu nyoe pih lagèe awak nyan. Aneuk dia 10 thon keudeh, barô na jodoh i Samalanga. Waduh, di sampéng rumoh si na ureueng jak lakèe. Barô sa bali meucré ka trok di lakoe laén, cit lakoe-lakoe hana bèrèh trok. Eunteuk jak meunikah bak kantô kuakét, buku nikah ka lheueh teubiet, buku cre ka ipuwoe. Awai ipuwoe buku cre ngon buku nikah. Nyan, ha, meunan. Maka nyang taharapkan beulagée nyan. Siap, 10 thon aneuk geutanyoe bak dayah. Teuma kan guru jih ipuwoe rumoh. Bah ipuwoe guru, siap, ka geuwoe teungku keunoe. Tanyoe lampôh ka siap. Nah, tapeugah bak teungku, "Teungku, bék teungku gisa lé, inoe ju teungku." Nyang pat balée-balée nyan tapeudong bak sagoe nyan ilée balée-balée ék manok. Insya Allah, ka teudong balée lam gampông. Bang geu nyan ka geudukong lé geuchik. Ha, mugreb phon ka bang geuwoe teungku cit ka meuri ju gampông tanyoe. Ka trok keu nyan tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man bèk neueu sulông tiep malam. Pinyan contoh. Man meunyoe dudoe nan hana tueng keu meulinten. Bit bangai nyan. Man bèk na tueng lông lé, kèe kana. Kana poi. Ha, aneuk doh cit kadang ukeue laén lom balek pikeran. Bukai lé. Nyoe na nyang kamoe pikeran lam kawan. Ka, nyang model nyan, siap, luar biasa teungku. Ya, bak lheueh azan, geutanyoe teungku imum, soe azan lé, sang jareueng tadeungoe. Bang geujak aju sa, oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, pane teungku, lôn tuan linto si Nyak Ni. Nyak Ni ta, nyang meunoe meunikah meunoe. Oh, alah, nyan keu teungku imum mana. Oh, mapah that-that teungku nyan. Nyan teungku lheueh azan, teungku ju keu imum. Ka geuhnyan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Habéh seumayang baca doa mandum, habéh meudoa duek-duek sa umat jaroe kheun keu imum. Teungku pat baroekon. Lôn tuan, lôn di Banda. Kan bak beuet, blang beuladeh awai. Ahli nyan nyoe ka beuladeh blang. Jadi beuladeh blang nyan pat, maksud jih bak dayah cit, dayah laén cabeueng. Oh, meunan. Peugah haba that, pat geuchik, empat rukok teungku. Pih rukok lah tibak. Siap, habéh watée pih rukok, ka teuma watée Isya. Geuteu'oh teungku imum. Teungku azan ju lom keulai. Ka lom. Nya, habéh nyan lheueh seumayang-seumayang Isya, duek-duek peugah haba lom. Barô geujak woe teungku. Siap, ban geujak woe teungku. Assalamualaikum. Di rumoh cit teungoh pleuh-pleuh kado dum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pleuh kado, kado-kado lima plueng di hulu amalé. Dah tunggu, tunggu, tunggu. Ai, ku malée pulang. Dara barô keudeh lam kama. Pajoh bu di lam kama bang tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Masya Allah. Ya, seunang até teuh meureumpok lagée. Maka peugét lomba, keu puta lomba, lomba tajhid manyét, lomba hafid Quran. Bila peureulée, nyang hafai Quran, nyang hafai sijuz, tabi péng 1 juta. Sijuz 1 juta. 30 juz, 30, nyan na meuhi geuhon. Droeneuh hana neubi péng, pane geuhon mat. Nyang bak ureuëng bi tadi nyang ék geuhon. Nyan, enteuk Bapak PJ nyan tulông neupeugah bak bupati asli, enteuk ukeue soe nyang jeuet keu bupati. Nyang ukeue nyoe ka piléh-piléh bupati, soe nyang jeuet bupati nyan meunan neupeugah program. Nyang hafai Quran bila peureulée sijuz 1 juta. Ha, oh, 2 juz jih hafai Quran, 2 juta. Nyoe jeuet 30 juz, 30 juta. Oh, han jeuet meusijuz. Nyan baru tabi juz jeruk. Hek ya hafai, "In kuntum afala ta'qilun ta'lamun." Ni keudeh bak juz jeruk ju keudeh. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ayyam talifun." Wa mamati ayah talifun, meutuléh lam Quran, teubaca jih, "Wa mama mati ayah talifun." Mai maté ayah, ayah talifun. Ha, nyan tapeugah ju keudeh bak jus, keudeh bak jus alpukat atau bak jus pisang beung ju keudeh. Ha, nyan peugét lomba. Itu rasa syukur geutanyoe kepada puta nyang ka tuwoe nyan. Syukur geutanyoe kepada pejuang-pejuang, ya, meunan nyan lomba nyang beugét. Puta lomba lom tapeugét teungku, lomba peugét lomba lagée semacam cerdas cermat. Aneuk-aneuk miet peugöt cerdas cermat teuntang agama. Tanyoe rukun iman, rukun Islam. Ahli nyang peureulèe tueng seumayang, bateue seumayang. Nyan cukup peunteng, ya, kan? Ha, sifeut 20, padum geubagi. Ha, kan? Ha, pada bagi pada sifat nafsiyah, salbiyah dan sebagainya. Nyang peunteng. Ahli nyan bila peureulèe nyang kamoe tuha-tuha lakèe meu'ah, abu-abu ureueng-ureueng chik lôn tuan. Tapeugöt lomba cit sigoe nyang tuha-tuha. Man peue lomba ureueng tuha-tuha teungku nyang ka tuha-tuha bacut, ha, nyang ka na cucoe. Peue ta lomba teungku, lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa makan, doa tamong WC, ta-eu jeuet keupeue hai. Na nyang balek-balek kheun, doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Igok pajoh bu nyan lam WC nyan doa. Teukeunong pajoh bu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is," ka doa tamong WC keuh. Nyan habéh gura na teukeupajôh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa teungeut lam pingan bu na meureuja-reuja ya bah. Nya, nya peugöt nyang lomba. Bila peureulèe nyang kamoe tuha-tuha nyan lomba doa manoe junub sigoe. Nyan jeuet, nyan jeuet tatéh lam kawan nyoe. Kadang that ramé na nyang han jeuet-jeuet. Na nyang sayang teuh teuka geumat ié kan, geudong bak mon. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb dah ukong keuli. Pane na that treb ka hantom keudong lagèe-lagèe nyan. Seulama keunong gula aku. Mana aku doa peugah lé. Beuklam lé kiban tiga ka keuroh. Mandoa ka tuwoe ku. Alah ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa ke? Ya, tapeugöt lomba-lomba meunan tiga. Peugöt lomba. Ya, habéh peugöt lomba-lomba macam, lomba hafai Quran macam. Dunia tapeugöt itu rasa syukur geutanyoe. Bèk lomba ke 17 Agustus, nyang lomba nyang kana 17 Agustus meusaboh jeuet keu lomba. Lomba cit, oh ma ya Allah, teungku, rot keu martabat geutanyoe. Ureueng inong lomba tarék tambang. Na neueu teuh 17 Agustus. Ureueng inong tarék tambang. Nyang tarék tambang nyan pih, ya Allah, teungku, tuboh ubé-bé lé speaker nyan rayeuk. Keunong iluweue lé jing lom geutarék tambang, i gobnyan lélé ngon tarék tambang, tambang nyoe habéh cok i gob. Itanyoe tambang minyeuk na, dumpeue na, itanyoe tambang méuh na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na, seumén na, itanyoe habéh cok i gob tambang nyoe. Itanyoe ka keulareng ngon tarék tambang. Bak tarék nyang rubah lé, bum lé rubah. Ureueng agam dong inan, TikTok awak nyan sapo-sapo kamera. Yasin di kamera. Meujungkat tarubah mu maki gulangén keudeh. Meusilak rok-rok. Meunyoe na iluweue lé jing, meunyoe hana iluweue lé jing ci neubayang. Ladôm sip iluweue dalam dan geusok geujak keunan ngon rok nyan. Bum tarubah meusilak nyan. Ieu lé awak nyan ipeuék bak TikTok. Ramé-ramé ureueng kalon. Lakoe pih meu-uma meugom bangai lakoe. Meukawen bak jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Meukeumbang ngai that lakoe. Lomba makan keurupuk, nyan lomba pane? Dubnoe ka 79 thon Indonesia merdeka, mantong lomba makan keurupuk. Igob ka lomba ié u langét, dum itanyoe lalée ngon pajoh keurupuk. Lai keurupuk, rot keurupuk, agée kaméng rot geuôm keurundong. Jaroe likot, nyan lomba. Pasoe lam guni ureueng, gulée-gulée nan lam guni. Tanyoe ureueng Aceh han jrat-jrat lé lam guni. Watée darurat militer lam guni, peutamong watée ka merdeka pih keu lam guni lom lôb. Alah, hai bangai eu. Hana ubah-ubah bangai. Ubuet nyan teuh mantong lôb-lôb lam guni. Icok lé gak meuipuah, nyang keujeuet ureueng Aceh nyang keunyoe, ukeue icok lé, pasoe lé lam guni, nyoe neupreh ukeue nyoe, ukeue nyoe, na lom nyang modal pasoe-pasoe lam guni, nyoe teungoh prang lom tanyoe. Mah na prang di Palestina ngon awak Israel, igop ngon rudal, ngon bom jih, bum, ngon basokai muprang. Itanyoe ngon TikTok, pap ma, ku ma, nu, nu, bom, jada, ma, itu biasa bak TikTok. Angka nyan muprang. Nyoe ka teungoh teumeunak-teumeunak lé, nyang neupreh ukeue, pulop-pulop lam guni lam preh neu, nyoe talôn peugah. Meupulop-pulop lam guni lom, nyan preh mupoh lom. Abu Tumin ka lheueh geukheun uroe watée terakhir. Kenapa? Neupreh ukeue trok bak ulama. Nyang poh ureueng Aceh, ulama Aceh, ureueng Aceh kheun Abu Tumin. Neupreh ulama poh. Uroe nyoe tingkat meuninggai ulama keunan nyang ka seunang até. Seunang até wak peuninggai ulama. Tanyoe benci keu ulama, hati-hati. Inna unasan yadkhulul jannah majanan. Na ureueng geucok meunan ju geupulop lam syeuruga hana geupareksa sapeue, geukheun lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, qalu, "Man hum ya Rasul?" Soe ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama miskala zarrah." Ureuëng na cinta keu ulama lam até, beuôk theh cinta keu ulama. Jih lam syeuruga geupeulop itu hana na geupeuriksa. Ilong baroesa meulinggai tutup, ipeuleumah bak HP, bak TikTok lôn kalon. Ilong hana TikTok, hana peue nak seutôt kèe bak TikTok, maté neuh han teumeung. Kukalon ipeuleumah lé gob teungku, na ureuëng nyang dub meuribée ureuëng jak bak tutup, na ureuëng cacat kana, meu-eu-meu-eu geulang kawa ramé, na geujak cit. Masya Allah, nyan ban cinta geuh keu ulama. Nyoe keuh model-model nyoe geupeulop lam syeuruga, majanan geupeulop ju lam syeuruga tanpa geupeuriksa. Bighairi hisab, hana peuriksa sapeue. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na manusia geupeugah Nabi geupeulop lam neuraka geusumpah maju hana peuriksa. Geutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasul? Soe awaknyan ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang benci keu ulama beuôk theh. Benci keu ulama, jih geucok geusumpom lam nura. Nyang leubeh bahaya uroe nyoe teungku, hana geupeuleumah, tapeugah, "Ka lheueh kuteunak ulama, ka lheueh kukheun keu ulama," hana irot babah, hana geucikok aki. Tapi na bahaya nyang leubeh luar biasa nyang hana tateupeue. Beuneuteupeu, na lam kitab, na lam hadis, ureuëng nyang benci keu ulama nyan cre ngon peurumoh, cre nikah. Cre nikah jih. Jih teunak ulama teungku nyai rumoh ngon peurumoh jih, nyan ka meuzina ngon peurumoh, pakon ka cre nikah awaknyan dua. Paki ureuëng teunak-teunak keu ulama. Meutameutina seumeu udeb teuh. Uroe jih kan nyang teunak ulama blah déh laôt, tapi keudroe ureuëng nyan sagai nyang teunak-teunak ulama. Inoe blah ranoe laôt na sidroe. Rupanya awaknyan sukses bak teumeunak. Bahkan udah ramé murid ka uroe nyoe. Nyang meusapat-sapat sabé-sabé teumeunak nyan sang na reuncana. Nyan mandum salah. Abu Mudi salah, Tuthop salah. Soe cit nyang beutôi? Ma jih ngon yah jih nyang beutôi. Cit tanyong dia. Soe nyang beutôi? Meunyoe dum nan ureuëng salah, Abu Tumin salah, Abu Manan Blang Jruen salah. Iji nyang salah peusalah ulama nyan sabé-sabé ulama geuh hai bangai. Meusi peusalah Abu Mudi, Abu Mudi. Soe tukang kheun salah? Abu Kuta Krueng salah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, "Ya, Abu Mudi ka salah." Abu Kuta Krueng kheun. Nyoe kan Abu lam laôt kheun. Pu Abu haram jadah. Nyan neupreh nyang ukeue, kèe-kèe teunak. Nyan teunak lôn teuma. Hanjeuet peugah sapeue lé Aceh. Nyang peusalah Abu Kuta Krueng, Abu lam Krueng ideh, meulang Krueng hai geuteungoh, gobnyan nyang peusalah Abu Kuta Krueng. Puta ka uroe nyoe. Nyan, keulah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peulaén hadih, hadih kuat. Na hadih, hadih kuat. Nyan ipeugah lé hadih kuat, hadih nyan laén. Na hadih kuat, kon tanyoe peugah teungku, ngon geutanyoe na empat tinggai. Ya, meunyoe meunan nyang peusalah ulama, ulama. Bèk tapeusalah lé tanyoe. Tanyoe haba ulama teungku kan, hana tupat. Ulama nyoe na saboh ileumèe geupeugah lé Allah nyang hana muphom geutanyoe. Neu lôn peugah saboh ceurita. Nyoe dakwah lôn meuwèt-wèt malam nyoe. Kuteupeue teungku, cit dakwah ku meuwèt-wèt, panah ku. Han paih aju kudakwah malam nyoe. Cit keuneuk peugah nyan teubak lam até ku. Adak keu mulod enteuk-enteuk meunyoe ék deungoe po-po dua watèe kupeugah. Sidroe aneuk miet muda bingkon geuceurita lam kitab, sidroe aneuk miet muda susah that-that udeb, cukup brat susah. Artinya peue-peue nyang ipeubuet kon mandum teungku. Meunyoe basa tanyoe imeukat kon, imeutani kon, sapeue kon, susah udeb. Rupanya watèe ka susah that nyan ka meuthon-thon udeb susah, bak saboh uroe ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya. Meunyoe basa tanyoe lakèe meu'ah, meunyoe tanyoe i Bireuen almarhum Abu Tu, keudeh bak Tu jak. Watèe ijak bak ulama nyan, itanyong bak ulama nyan, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe pat. Lôn Abu cukup susah udeb. Lôn meutani kon, lôn meukat kon, lôn jak u laôt kon," meunyoe basa tanyoe. "Cukup susah dalam pekerjaan. Hai tem na laba meusigoe. Aci Abu kalon sigoe lôn nyoe peue ta buet nyang cocok lôn peubuet." Nyang keujeuet ka na kitab Tajul Muluk tanyoe kan? Lam kitab Tajul Muluk nyan na. Rumah ilmu al-falak, ilmu falak. Rupanya geubeudôh Abu nyan geutanyong bak jih sab, ngeugulop teuk kitab. Watèe gulop kitab, geu-eu teuk lé Abu peukeurjaan jih, geukheun lé Abu bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuwah, gata nyang cocok tapeubuet kan jeuet keu peurampok." Jeuet keu peurampok. Tingat aneuk muda nyan, "Peue salah kudeungoe lôn?" Itanyong Abu ulang sigoe teuk, "Peurampok aneuk." Sigoe teuk Abu ulang, "Ilôn peue ta buet nyang cocok?" "Keu peurampok." Tingat ka lhèe goe geuulang-ulang peurampok goe. Ibeudôh aneuk muda nyan dudoe han ék pike lé, lakée idin jak woe u rumoh. Trok u rumoh 3 minggu han teungeut lé. Kiban cara tajak bak ulama geuyue tanyoe beujeuet keu sineuk haba ulama kan ku aneh ho. Aneh haba ulama. Watée lahé geuyue, watée taeu bahasa lahé, salah that geutanyoe yue. Keu peurampok geuyue, sang-sang ka hana gét. Gata aneuk beujeuet keu peurampok. Rupanya ka 3 minggu hana teungeut malam teuingat, alah bah kutamong peurampok keudéh. Dosa, dosa geuh nyan. Tanyoe asai ka dosa, cit ka dosa gob. Eunteuk pahala sagai geutanyoe. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan jak lamar lah jeuet keu peurampok. Meunyoe bahasa di Jakarta na peurampok nyang paling ditakuti keulompok kapak merah. Keulompok kapak merah. Paling yo. Beudôh jak tamong teuk peurampok. Watée jak bak peurampok nyan ipeugah lôn keuneuk tamong peurampok. Ikheun lé bos peurampok. Ikah barô kamoe teurimong jeuet keu anggota lôn, syarat jih bék na kasih sayang keupada ureuëng. Han jeuet sayang-sayang, meunyoe kuyue poh, poh maté, ka jeuet? Pike lé aneuk muda nyan, meunyoe han kudem meunan, hai teurimong lôn jeuet keu peurampok. Seudangkan abu geuyue jeuet lôn keu peurampok. Ka keuh ikheun lé aneuk muda nyan, jeuet, siap, siap. Tamong teuk peurampok. Dua uroe jih jeuet keu peurampok. Rupanya bak saboh uroe lewat ureuëng meukat méuh geujak ba méuh teungku. Ureuëng meukat peudagang méuh. Nyoe basa tanyoe ureuëng meukat méuh woe Medan lah geujak cok barang. Geupuwoe teuk méuh cukôp le. Ibeudôh peurampok nyan itreun bak jalan, iteumeung awak meukat méuh nyoe. Icok méuh-méuh ureuëng-ureuëng teungku ipeuék lam glé. Nyoe basa tanyoe sikhan umpang geutak jai méuh teungku. Jikat ureuëng meukat méuh jaroe u likot. Troh lam glé keudéh idong mandum peurampok-peurampok nyan, kareuna bak masa nyan peudeueng teungku. Meunyoe jinoe kon beudé kan? Ha, meunyoe jinoe kon beudé seunjata. Jameun peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng teungku. Rupanya ikheun lé bos peurampok bak aneuk muda nyan, i sampéng bos idong. Ikheun bak lé bos peurampok, "Hai aneuk muda, nyoe pat peudeueng mat." Imat peudeueng. Uroe nyoe tugaih kah peurtama dalam keulompok kamoe. Koh takue ureuëng meukat méuh nyoe supaya gadôh jijak. Méuh ka ipeuduek sampéng nyan. Cok peudeueng. Tuh. Rupanya teungoh imat peudong nyan teuingat aneuk muda nyan. Meunyoe kukoh takue ureuëng meukat méuh uroe nyoe, singoh irampok ureuëng meukat honda, tugaih lôn koh takue. Lusa irampok ureuëng meukat ija, tugaih lôn koh takue. Tiep uroe payah kukoh takue gob dum, dum na dosa nyang kupeusapat ilôn. Paki lôn bak Allah Taala. Rupanya teuingat aneuk muda nyan. Meunyoe kukoh takue keumandan peurampok nyoe, mungken peunutup hana payah koh takue gob. Lam até hana peugah babah. Peudeueng bak jaroe jih, bos peurampok i sampéng. Ibeudôh jicok peudeueng jihalin teungku hi kon ateueh ureuëng meukat méuh nyoe, nyang peubloe méuh ateueh bos. Puam bak takue bos peurampok. Putôh takue sigoe koh teungku, pam rhot ulée. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Satu gohlom habéh, ka habéh iplueng mandum nyan. Peue meutiga, hana ipreh tiga nyan. Bayeue keumandan ni, bos ka putôh takue. Brrrr, iplueng mandum nunggu. Keumandan hinan, bos hinan mati. Ibeudôh aneuk muda nyan iploh ureuëng meukat méuh bunoe nunggu. Méuh cukôp jai sajan geuh. Rupanya geukheun lé ureuëng meukat méuh nyan nyang irampok bunoe. Geukheun lé gobnyan, "Wahai aneuk muda, terima kasih. Gara-gara kah uroe nyoe seulamat dua macam bak lôn, dua peue seulamat bak lôn. Kon hanya nyawöng lôn nyang ka peuseulamat." Teukeujot aneuk muda nyan, "Pakon?" "Nyang peurtama kah ka peuseulamat nyawöng lôn, nyang keudua kah ka peuseulamat hareuta lôn. Nyoe hareuta lôn, méuh lôn nyoe, nyawöng lôn uroe nyoe dak sangkira jeuet kubagi, payah kubagi keu kah, tabagi dua teuh nyawöng, tapi nyawöng hana pat bagi. Nyang na pat bagi hareuta nyoe. Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi dua." Saboh kalak sikhan umpang nunggu, geucok méuh nyan geubagi dua, geujok keu jih kareuna ka ipeuseulamat nyawöng. Icok lé aneuk muda nyoe, ka haleue nunggu. Aneuk gata gob jok, ka haleue. That jai méuh nyan. Ipuwoe lé jih, ipeugét keu useuha, jeuet keu ureuëng peungusaha kaya raya aneuk muda nyan. Watée ka kaya jih bak saboh uroe iduek jireunungi, "Nyoe keukayaan lôn nyoe gara-gara lôn geuyue lé abu jih, Ahmad Al-Khazriyah, ulama jih geuyue jeuet lôn keu peuram." Ya, nyan hikmah ulama peugét. Peurampok hana meurampok lé, jih kaya. Nyang keujeuet hikmah ata ulama yue nyoe, pike ngu. Bak haba, bak tadeungoe nunggu. Sabab pakon ka lheueh keujadian Nabi Musa ngon Nabi Khidir, nan deungoe ceurita. Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet, ku aneuk miet ubeut geuceukak maté. Geupeureuloh kapai gob lé Nabi Khidir. Seucara syariat salah, nunggu aneuk manyak ubé ôk geujak ceukak maté lé Nabi Khidir. Tapi dudoe teuh geutanyong geupeugah lé Nabi Khidir bak Nabi Musa, "Aneuk manyak nyoe sangkira udeb jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, maka manyak kon payah lôn poh maté." Geuteupeue lé Nabi Khidir. Maka bak teungku-teungku, teungku na geupeugét meunan lé Allah. Soe nyang pidato inoe ureuëng Bireuen, keu na sidroe soe Teungku RK? Teungku RK nyang jibuli habis-habisan bak TikTok mandum kheun keu gobnyan. Lôn teuingat that watée geukheun lé Teungku RK, jameun ka uroe jih awai. Gara-gara teupeh kanot bu ukeue, ka teunak kée ka duek-duek beudôk. Kapreh ukeue, kapreh. Ukeue na konser lom di Banda Aceh, leubeh rayeuk, kapreh. Nyan kheun Teungku RK awai. Tapi teunyata teubukti baroesa ata nyang kheun. Nyan, ipeuduek baroesa lam rangka menyambut 1 Muharram konser ipeuduek. Nyan ka ata Teungku RK peugah neutrok geupeugah Tuhan. Taeu meunan-meunan nyang keuramat geuh. Ho, bak lôn keuramat nyan. Droeneuh neupreh-preh keuramat lôn lom sagai. Trok. Geupeutroh lé Allah. Apalagi ulama nunggu, ulama nyan troh. Entah taeu cara lahé nyoe meunan, tapi teugeuyue laén. Maka lagée baroesa neukalon, Tusop almarhum, Allah maghfir lahu, Tusop. Hana ulama-ulama laén di Aceh geutem nyang droe mencalonkan keu waki gubernur pih jeuet, geujak ék cit baroesa. Han tatueng inoe, sangkira lewat gobnyan baroesa panyang umu, han itueng lé ureuëng Aceh. Maka han itueng geukheun lé Allah, han katueng teuh kujok ulama, kucok pulang lé lôn. Ya, neu tanda tanyoe han tatueng lé ureuëng alim. Han tatueng lé ureuëng. Maka teutroh ureuëng bangai nyan tatueng. Nyang keu hadih-hadih Nabi nunggu, troh nyan. Fa aftau, singoh teuh tatanyong fatwa. Nyan fa aftau bi ghairi ilmin. Ibi fatwa ngon hana ilmu. Nyang yo teuh bak ujong, dhallu wa adhallu, sesat dan menyesatkan. Lagée haba ureuëng inong uroe nyoe, teutrok lakoe nyang meutupi mija kreueng, "Hai, kulong teungku, hana selera aku." Kiban cit nyang selera kah, meungon Pajero Sport keujak. Hantang teungku ban ka mija kreueng, hana tanya lé ija kreueng. Saban cit ngon awaknyan soe luweue. Man beda i luwa ija. Nyoe hai kapala gobnyoe roh teubiet su gobnyan hana gak tiga. Nyan, ban han ka tueng ku, hai. Sidroe ureueng inong kôb tari teungku, meutrok teuk lakoe cukôp malém. Hai tueng jih, hai tueng lakoe nyan. Nyan, lôn tanyong bak droeneuh, peue teungku nyan hana raseuki, peue sinong nyan nyang rugoe? Sinong nyan geuneuk peurugoe Tuhan. Sinong nyan hai trok, watèe trok ureueng saleh hai tueng, watèe dudoe meutrok teuk aneuk muda laén nyang hana saleh, ganteng, kaya, meutatueng teuk, meukawen limong boh aneuk miet meukawen ngon si GAM nyan. Ban limong boh aneuk miet barô tiep uroe tiep malam. Ipoh sabe teungku, macam ipeugöt, isiksa. Alheuh nyan lakoe iseulingkuh sabe, barô curhat bak HP. Bak curhat bak HP, peuék bak Facebook, nyang kalon teuk teungku-teungku sidroe lam kawan curhat bak teungku. Man na keujadian teungku, dum ngon lôn. Icurhat, bak lôn icurhat. Teungku, lôn teungku kan, kok seungsara teungku udép lôn, sabe lakoe lôn pulen teungku, meunyeusal lôn meukawen ngon gobnyan teungku. Uroe jéh teungku watèe lôn jak beuet di gampông, na cit teungku nyang galak keu lôn, han kutem teungku, karena lôn cinta keu gobnyan. Karena gobnyan leubeh ganteng dari teungku nyan. Tapi uroe nyoe dak ganteng-ganteng nyan, paih kugantueng geuh teungku. Lôn meunyeusal teungku. Tolonglah teungku, lôn hana lé ngon gobnyan uroe nyoe teungku. Lôn ka meunyeusal teungku, mitalah laén nyang bisa menjadi imam keu lôn. Peue imum meumakmum na soe teutak lé droeneuh? Tatanyong teuk padum boh ka aneuk, limong teungku, limong boh aneuk alai ka, nasi ka lé jadi bubur ka jeuet keu seulendai kuto. Barô meunyeusal, limong boh aneuk barô meunyeusal. Uroe jéh awai jéh han tatueng. Tanyoe lagèe nyang geupeugah Tuhan ukeue. Teuh trok ureueng malém han tatueng. Teuh dudoe ié ureueng laén, 5 thon imat lé jih. Barô meunyeusal. Adak meukeuteupeue meunoe uroe jéh teungku, kupiléh kaya lét ma keujak lé. Nyan edit bacut nyan. Bèk jibuli kèe lom hai kuteun. Nyan kala. Man barô meunyeusal, keupeue meunyeusal? Aneuk ka limong boh, 5 thon ka. Barô man teulah gurée jéh bulan, rupanya sapeue. Ha, idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah. Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyan preh hanco sagai. Ya, nyang bak ahli han tajok uroe nyoe. Ya, ureueng Aceh han geutueng lé ureueng gèt uroe nyoe rupanya. Le, hai kon mandum, tapi keubanyakan lagèe nyan. Teutrok ureueng gèt hai tueng. Meusi teungku-teungku geuneuk ék keu caleg, teungku geuneuk ék keu caleg. Na ureueng kheun, "Alah, peue ka piléh teungku, saban cit ngon awak nyan, ngon awak nyang kana." Teuh adak teungku pih saban ngon awak nyan. Adak meudeh meunyoe saban geupiléh teungku sigoe maba ata saban. Tapi han cit, pakon hana piléh meunyoe saban. Han, ikai ngon teungku han. Nyan, nyan geukirém peumimpin zalim lé Allah nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita tidak pandai bersyukur kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita mi, ureueng hana tu'oh syukur kepada Allah. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Kena, surat Al-Maidah na lam Quran kan? Maidah itu hidangan maknanya. Hidangan Al-Maidah. Rupanya na saboh kaum jameun masa Nabi Musa namanya kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun, umat Nabi Musa. Ibeudôh kaum Hawariyun nyoe ijak bak Nabi Musa. Jak peugah bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat. Neutulông meudoa sigoe bak Tuhan, neulakée bak Allah kan, beugeupeutrön hidangan masakan makanan dari langét. I kamoe sang meunyoe geupeutreun makanan dari langét, i kamoe sang meutamah taat kamoe. Kamoe lam ibadat sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe kamoe lam meuseujid sabe-sabe, sabab meunyoe na makanan, nyoe bak tamita makanan susah that, hék that bak tamita raseuki Musa. Meudoa lah bak Tuhan." Geuyue meudoa bak Tuhan beutreun hidangan dari kaum Hawariyun. Bak watée nyan Nabi Musa neukheun, "Meunyoe lagée nyan buka puasa." Puasa, geuyue puasa Nabi Musa, puasa awaknyan. Watée ka abéh puasa mandum, aléh 40 uroe puasa, berdoalah Nabi Musa. Aci neudeungoe doa Nabi Musa. Nyoe meunyoe tadeungoe doa nyoe, meunyoe taboh makna teungku sang lôn pribadi, arab han tajeuet kheun doa nyan yo teuh, walaupun doa nyan na lam Quran. Tapi yo teuh nyoe keujadian. Puta doa Nabi Musa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Rabbana, wahai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun ya Allah dari langét keupada kamoe, maidatan, hidangan ya Allah. Neupeutreun keu kamoe hidangan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Mudah-mudahan makanan nyang neupeutreun nyan ya Allah beujeuet uroe keubahagiaan, jeuet keu uroe raya keupada kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe ya Allah, kamoe dan aneuk-aneuk cucoe kamoe ya Allah, beujeuet keu uroe keubahagiaan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wa ayatan minka ya Allah, saboh tanda-tanda daripada keukuasaan Droeneuh ya Allah. Warzuqna ya Allah, neubi keu kamoe ya Allah rezeki. Anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sigét-gét pemberi, wa anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Óh lheueh geumeudoa nyan lé Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah, peue ta geujaweueb lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, lôn akan lôn peutreun keupada gata. Nyan geujaweueb, "Inni munazziluha alaikum." Aku akan turunkan di atas kalian. Ya, tapi faman yakfur ba'du minkum. Siapa saja yang kufur setelah kuberikan, watée lheueh kubi jih kufur, fa inni u'adzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, azaban la u'adzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeueb lôn peutreun keu awaknyan meunyoe hana tu'oh syukur, azeueb yang tidak pernah kuturunkan di dalam alam ini. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lam alam nyoe, galom pernah keujadian basa tanyoe. Watée nyan, masa Nabi, kapreh beuh, meunyoe hana katu'oh syukur. Nyan, itanyoe lagée haba bunoe, hana tu'oh syukur. Tapeugét lomba-lomba keudroe teuh dong memperingati kemerdekaan, lomba ék pineung, lomba macam-macam nyang hana faedah keu agama. Faman yakfur ba'du minkum, ka kufur kan? Preh. Inni u'adzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb gata saboh azeueb nyang hantom pernah ikalon lam alam. Rupanya mi lheueh geumeudoa meunan, Nabi Musa geutanyong bak ureuëng sampéng dong, kiban. Tuhan meunoe geupeugah, Allah meunoe geupeugah, meunyoe hana tu'oh syukur, geupeutreun azeueb nyang cukup brat paki. Na nyang lam kawan kayo, na nyang peugah lam kawan, "Musa, bék jadeh. Hana jadeh lakée hidangan dari langét." Tapi na nyang batat-batat lam kawan, "Lakée aju keudeh, Musa." Alah, dudoe taeun teuk. Kana meunan bahasa. Rupanya ilakée, titab ilakée. Meugeupeutrön lé Allah. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, peusapat ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyan mandum nyang hawa lagée nyan yue dong bak lapangan." Beudôh jak dong teuk bak lapangan. Rupanya geukalon lé Nabi Musa di langét na awan hitam meutamon. Rupanya sab awan hitam nyan bacut-bacut lagée itreun. Rupanya ban itreun ku meja itreun. Meja panyang meja. Ateueh meja nyan punoh makanan-makanan nyang nikmat. Meja nyan meugom nunggu, meugom meja, tapi hana roh. Meunyoe basa tanyoe aki keudeh u langét, nyoe meja keunoe u yup. Makanan inoe meusapat mandum, hana roh nunggu. Rupanya watée itreun ka meuyup, rupanya ibalek meja nyan bacut-bacut. Sab, balek meja. Meuteudong teuk meja nunggu. Sare teudong meja bak lapangan. Geukheun lé Allah Taala, "Jak pajoh." Meusapat ureuëng mandum, watée ka meusapat mandum, geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang paleng saleh lam kawan, soe nyang paleng taat lam kawan, silakan pertama kali untuk membukanya." Ureuëng meukalon-kalon ureuëng soe nyang leubeh saleh. Dudoe ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Gatalah ureuëng nyang berhak pertama kali untuk membukanya." Geubeudôh Nabi Musa barang nyan, teungku, nyang makanan nyan teutôp ngon sangée mandum. Watée geumat sangée lé Nabi Musa, geubaca doa lé Nabi Musa, "Bismillahi khairur raziqin." Doa buka sangée. Na tom neukheun-kheun nyan? Nyan beuneukheun. Watée buka sangée, kheun nyan, "Bismillahi khairur raziqin." Bismillah, dengan nama Allah. Bismillahi khairun, dengan nama Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Ya, bismillahi khairur raziqin. Watée buka sangée, tapi sangée droe, bék sangée gob. Nyoe bék teubayang hal laén, teuka buka sangée peue laén, nyoe kon sangée biet-biet lôn peugah sangée makanan. Keunan rumoh tanyoe tôp ateueh meja kan, nyang teutôp-teutôp. Ha, teuma ilôn teungku hana sangée geutôp ngon ija, nyan meunan jeuet cit. Bismillahi khairur raziqin, buka tutôp. Rupanya ka geukheun Nabi Musa, "Silakan, pajoh teuk, pajoh." Mangat that-that makanan, ata dari syurga geupeutreun lé Allah. Pajoh umat Nabi Musa, oh, ma meunyoe basa tanyoe, pajoh geuagak troe ju. Lheueh makanan nyan, pajoh makanan nyan nyang sakét-sakét puléh teungku. Nyang pajoh makanan nyan nyang sakét puléh, nyang keunong-keunong stroke ka puléh, nyang darah mamèh hana lé ka darah masen nyan. Nyang darah tinggi ka itreun. Ureuëng nyang hana lagak-lagak barokon tehi, nyang buta ka teubleuet mata. Rupanya hikmah makanan nyan, makanan syurga. Ureuëng nyang hana lagak-lagak ka ubé lagak-lagak ka tari-tari. Rupanya tiep uroe, teuk na dua uroe sigoe geupeutreun lé Allah makanan nyan. Jak lé ureuëng bak lapangan. Teuk na dua uroe lheueng treun lé lom. Rupanya watée ka treun-treun meunan teungku, na ureuëng meusu lam kawan. Putai kheun. Musa, nyoe pat. Hai tapajoh ata sot. Tapi ata sot sabe lagée Musa. Hana nyang laén meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa ureuëng Aceh, tan kho lé Musa ata sot. Nah, ni kana kan? Meusti lagée lôn dakwah malam nyoe. Meunyoe kupeugah ceurita lahé Nabi sabe, na nyang keu lagak, jameun pih nyan ceurita. Lahé Nabi teutap 12 Rabiul Awal. Beulaén bacut neuceurita teungku. Kiban neupeugah lahé Nabi 17 Agustus tapeugah. Ipoh teuh lé gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keubak ikheun meunan. Musa, peue hana nyang laén ata-ata sot sabe? Neujaweueb lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, nyan ka mulai. Kan ka? Eunteuk kubi hana tu'oh syukur, kan ka lheueh kupeugah, 'La in syakartum la azidannakum,' meunyoe syukur kutamah, 'Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid,' meunyoe hana tu'oh, meunyoe jikufur preh azab lôn. Kan ka kupeugah, 'Inni faman yakfur ba'du minkum,' meunyoe jikufur teuh lheueh kubi, 'Fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya teungku, ata nyang geupeutreun nyan kareuna imeusu lam kawan meunan geuheuntikan lé Allah Taala. Tapi na saboh seujarah teungku kon geuheuntikan sama seukali. Dudoe geupeutreun lé Allah 40 uroe sigoe. Barokon 2 uroe sigoe geupeutreun. Nyoe mulai geupeutreun 40 uroe sigoe. Rupanya mantong cit na nyang kawan, na nyang karu, na nyang mupake, hana syukur keupada nikmat, geuheuntikan sama seukali lé Allah, hana geupeutreun lé ju. Langsong hana geupeutreun lé. Dan óh lheueh hana geupeutreun teungku nyang luar biasa lom, azab Allah geubuktikan. Umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui lé Tuhan. Meujeuet keu bui mandum, mandum jeuet keu bui teungku. Ho, nyang geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Nyang barokon geuchik, i geuchik nyan pih ka jeuet keu bui. Nyang barokon camat, camat nyan pih bui. Nyang bupati, bupati bui. Watée nyan, ka watée nyoe bék salah. Nyang teungku imum barokon, imum bui. Nyang teungku pidato barokon, bui. Pokok jih ka jeuet bui, masanya, masanya. Hai mutu jih payah tapeugah meunan, bék meuramah akhé sidroe. Nyoe pala aku Meulayu, nyoe dakwah ka hana jeuet geuh lé. Peugah lé ureuëng peue teungku hana geuh haba, nyang geuh haba ka ék kah ka peugah. Hana adab, jih sang meuadab that. Nyang lagée barokon nyang peugah adab ini itu, dudoe jih tukang teunak-teunak ulama. Punggong. Ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meujeuet keu bui mandum. Na saboh seujarah geupeugah kan 7 uroe udeb awaknyan. Na seujarah saboh teuk teungku, 40 uroe udeb awaknyan. Jeuet keu bui nyan 40 uroe. Tapi ada satu sejarah mengatakan 40 tahun. 40 thon bui nyan inam wék-wék nan. Bui, di bui nyan pih hana ituri droe, ka jeuet keu bui. Inan ju jimeurak-rak meunyoe basa tanyoe ureuëng Aceh, inan jimeuék-ék, inan agam, inan ju. Maka bui brok that-that bui. Meunyoe kheun tusôb, that-that ingat lôn kheun tusôb, meunyoe bui brok akai, ya kan? Hana that parah bui kan? Tapi meunyoe ureuëng lagée bui nyang cukup parah. Peugah lé, nyoe tusôb, almarhum tusôb, eh? Ha, meunyoe bui ban ka tapeugah, tapeugah tembok, ha, jiék. Tapi meunyoe ureuëng lagée akai bui tapeugah tembok, ha, leupah ék, ikueh rakyup ilôp. Ha, meunan. Rupanya ka jeuet keu bui 40 thon, na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui, dudoe geupeumaté Tuhan. Maté mandum dalam keuadaan jeuet keu bui. Aci neukalon saat nyoe ceurita, saat nyoe puta nyan, puta bala jih. Lhée macam bala geubri Tuhan gara-gara tidak pandai bersyukur. Nyang peurtama, makanan nyang geupeutreun, nikmat nyang geupeutreun geuheuntikan lé Allah, geucabot nikmat. Satu, mereka tidak pandai bersyukur. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui Tuhan. Nyang keulhée, geupeumaté lé Allah dalam keuadaan hina, dalam keuadaan jeuet keu bui. Uroe nyoe meunyoe takalon Aceh nyoe, nyoe lagée nyan keujadian peue kon? Ci jaweueb sigoe. Nyoe. Nyang peurtama, nikmat geucabot. Ci neukalon tanyoe di Aceh, peue nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, sejahtera. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah, Teungku, termasuk raja yang terkaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribée boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Geutanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntut bupati, jiteunak handset bak Facebook, jiteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid jiteunak bupati. Limong boh moto. Tapi neu-eu Raja Brunei, meureutoh boh moto, trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe di Aceh uroe nyoe ci neukalon peue nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue Teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk, minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah kana sampai peuleumah ureueng nyan sambui ureueng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagée talakée bak galon limpap nyan. Payah pakai barcode. Ilôn sampai kuyue peugah bak barcode bak gob, "Watée lheueh na barcode, ibi minyeuk 200 jeuet bloe minyeuk." Uroe nyan cit 170 ibi minyeuk, watée taneuk jak siuroe. Ilôn kujak-jak, kujak keudeh sampai kali nyoe han kujak lé ni. Watée taneuk jak, watée taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak iho Meulaboh, iho Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakée cit meuibi nyan. Li teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku. Na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma kali ukeue. Minyeuk hana bak tanyoe, tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Ahli nyan meuh tanyoe, kop jai meuh di Aceh. Watée taék rak geumpang iho taneuk jak u Meulaboh na sungai, Sungai Mas keudeh Teungku. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas. Tapi watée tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk meuh lam krueng. Tapi watée taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, Mas Joko, Mas Paijo di dalam. Pabrik meuh na tanyoe, tanyoe deuk. Ahli nyan watée taeu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, PIM, pupuk Iskandar Muda, watée taeu ureueng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrik seumén na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, watée pakai, watée seumén ka seumén gob tanyoe. Seumén tanyoe tatuho tan iba. Pabrik gas na tanyoe, tapi ureueng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureueng inong teugeuna magun ka hana gas. Watée dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagée aneuk miet SD tamong rumoh sikula. Tabung gas bak jaroe. Nyang habéh gura watée antri nyan ureueng inong ikeue mandum. Ahli nyan bak teungoh-teungoh na ureueng agam, ka geudong ureueng agam tabung gas bak jaroe. Ilikot ureueng inong. Watée syak maju gobnyan lalée ureueng agam teungoh geudong, itulak lé ureueng inong ilikot. Maju bak, puam, puam geudong geudeh. Arab beureutoh tabung gas. Rupanya ka iék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureueng inong ka meutulak-tulak meunan. Itulak maju keunak, mundur keunak, lagée filem Dono geuh. Watée teupeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet dari lôn baru kupeugah, keu lôn beungéh. Nyan neukalon, dumpeue na tanyoe, pupuk na tanyoe, tapi hana pupuk tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Meuh na tanyoe, tapi tanyoe hana meuh. Nyan neukalon nikmat. Teuta eu tajak keunan u Blang Jruen keunan nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk-aneuk mi, iduek ateueh pipa nyan ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hase meulimpah, neubi lé Allah cit kaya raya. Ubak jih ateueh pipa minyeuk, sang-sang watèe ikheun neubi lé Allah nanggroe Aceh kaya raya. Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan keudéh lam dapu ma jih keudéh ilèe. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudéh. Peue nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan, nanggroe Aceh nanggroe keuramat, nanggroe keuramat, ureueng pane keuramat lom, nanggroe Aceh nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureueng Aceh adalah sugèe mulia, ék punggong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot. Nyang keudua tiep malam, apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watèe tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera ri, sampoe uroe nyoe hana kudupa peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun jenis nyoe, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wan sebenarnya yang buat, oh, na bahasa Inggris jih dua krat, nyang keudua krat ka. Na nyang peugah, lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe. Yue peutroh, ijih nyang keubak HP nyan yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh nyan. Teuntèe lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureueng Aceh, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureueng Aceh, na neueu mi ureueng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureueng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureueng agam mantong, ata ureueng inong. Tadeungoe, "Ya Allah, droe ku payah tapinah bagah-bagah." Sampoe droe meunoe, droe bak ilôn, bak uma, "Ya Allah, bak kudeungoe." Nyan nyang su meupoh-poh nyan. Nyan droe bak meunan lah, ya Allah, Tuhanku. Baroekon ata lam pinggang ipeugah. Nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureueng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok. Bèk lé ka teumeunak, hana gèt tanyoe meuadab. Bèk peudungku-peudungku droe keunoe. Meunyoe seumeubeuet bèk TikTok keunoe. Kak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue dak peugah keu awaknyan. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam, nyang peuék bak TikTok nyang malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilôn sang nam nyan sang kira itueng ku di Arab ku mina, han kuduek lé Aceh, u Arab wadu droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku di. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyan keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén jak na gaba, susah that ka udép nyoe. Nyoe, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah keurupuk geuh meukat, nanggroe kaya. Nyan dak meukat-meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup geuh nyan. Lhèe pajan meukawen. Gadôh ba ranup. That pala aku. Kaji geupinah. Nyang keulhèe geupeumaté lé Allah dalam keadaan jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe geupeumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureueng. Maté tanyoe dalam keadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watèe maté tanyoe nunggu, meuninggai Abu Tusop, meuninggai na meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagèe nyan meuninggai. Di Jakarta, ideh phon ideh kai seumayang nunggu. Alèh nyan puwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lôn ureueng seumayang. Puwoe keunan ulèe glé keunan bak Abu, inan Kuta Krueng, inan meuribèe ureueng seumayang. Nyan keuh nyan tanda ureueng göt. Puwoe lom Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureueng seumayang. Ureueng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat pendakwah terkenal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Ilôn barô uroe Jumat, meunurot nyan laju. Le Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mi. Langsong geubalah Tuhan, lôn kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureueng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh aku. Tinggai ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagèe nyoe cit ju geubalah langsong dah. Meutimon Taiwan ni bibang po rumoh putéh hana mirah meuh. Bukan buah ka keunan. Ini tusok meulinggai. Ya kan? Tak nyoe na ureueng peugah sampai malam nyoe, kayu ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureueng, mantong jak ureueng Samadiyah, ureueng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, leu, ai mi meutuan, tem linggai tusok, breuh, iba, leumo, iba, igop. Tem linggai tanyoe leumo gadoh breuh, breuh, ipuwoe lé awak nyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumé leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon pol. Maka rindu tuboh meunan meulinggai neukalon kan. Ureueng seumama Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureueng dari Tiro, batèe geuba éh nan panyang batèe, batèe nisan dari Tiro, batèe nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak tusok. Meulinggai tanyoe leuet tapeusan batèe nisan nyan, nyan gadoh icok lé awak nyan ipeugah keu batèe incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugah lahé, Maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureueng peugah Maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladeh. Lôn sagai Bladeh Blang. Ka, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureueng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureueng peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Ha, peusapat ureueng kareuna maulud, nyang lagèe malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Kalon kan, singoh ha. Ha, neukalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureueng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum nyang lagèe tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeuet lagèe tanyoe, ié aqua, na kueh ilèe phon, keu singoh khauri beusimban singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan, bèk mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureueng nyang peugöt meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as shadiqin, sapat ngon para ureueng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureueng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureueng saleh-saleh tanyoe nyang peugöt maulud. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, sini kalon. Nyoe tapeugöt maulud. Allah Taala geupeugöt donya. Nyoe donya nyang ka geupeugöt nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugöt donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugah lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugah lé Allah, na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Ah, hana meusiteungoh mili pih kan? Ah, meusi sangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubri ié keu kafé meusaboh teugok, meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi. Saboh tijoh ié han geubri lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubri lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok. Peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuta-eu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola. Nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh. Jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo, sigoe imeu'en bola, Teungku, nyoe Kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten jih ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kaphé limpap nyang kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajèe mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droeneuh, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na rencana geuneuk minah u Takengon, hanjeuet kali bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kaphé limpap nyan. Kaphé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mi, kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka tajak haji kan ngon Garuda iba. Padub reutôh droe le ureueng lam Garuda. Nyan kapai Garuda nyan Teungku, meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh meubeuet aki, seubab sunat watèe takheun Trump nyan beuet aki. Keu kaphé. Nyoe watèe ilôp lam rumoh jih, cru juk lam rumoh keudè Teungku, hana payah meusuet silop, i keudè lam kama jih tinggai tamong keudè. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe Teungku ureueng Aceh nyang na di Amerika. Ureueng Aceh, ureueng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi. Di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilông hinan rumoh mak tuan lông, paih likot rumoh mak tuan lông. Geumeukawen gobnyan. Tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lông, lông i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeugeupeuga teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kutupat ilông hantom kujak. Ilông ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bèk meuhi bangai that lông meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit geupeugah gobnyan lheueh di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watèe kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureueng paleng kaya Teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilôp. Nyan ban raya rumoh taeun budok wan. Nyan, maka uroe nyoe kaphé-kaphé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu teumpat mulia. Seulaén daripada Ka'bah, puta mulia Teungku, masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Seulaén daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe. Itu teumpat muli. Seulaén masjid puta mulia Teungku, rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureueng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureueng beuet Quran, na ureueng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia seulaén daripada masjid, seulaén daripada pesantren, rumoh aneuk yatim soe rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim, bèk salah. Bèk ban tapeugah janda sang-sang na aneuk yatim mandum. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gèt, sabab na aneuk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igèt nyan na aneuk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureueng nyang keunan bungong-bungong sampai boh nan janda bolong. Mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuk ya, nyan rumoh nyan mulia. Ka, nyan rumoh paleng mulia. Alèh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia lé Tuhan. Sithon 12 buleuen. Na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadhan. Dalam buleuen Ramadhan, na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nyan, simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alèh nyan hai mi meutuah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia tateubiet lam babah geutanyoe, nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, pnak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng lé Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mieu, Abu Tumin kon gurée geutanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Idroeneuh ureuëng-ureuëng inong teuh neujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pih neuurot keunoe. Teuh neulakée salam di umi pih ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Han syam, ikheun lé ureuëng laén bék ka bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom maju bak jaroe. Budah ureuëng geujak com jaroe, geujak geusu umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini teuh meukawen ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng nyoe lakée meuáh kan tai jek kan ya. Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut meunan kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat tanyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom pahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutik Abu, tajok ju siap. Adak kon le thai balek-balek meudua goe iteumeu kan. Icom kan? Ya, nyan itanyoe kan neujak sampéng Abu, watée icom jaroe tanyoe tingat, ka eu lheueh nyan ciret, han takheun kan? Pakon icom jaroe lé polisi, kan jih mantong plueng tanyoe. Teh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bék piôh-piôh ju sabe-sabe, kana lam ayôn pakai meusén ayôn, ju siuroe ju inan, hinan pajoh bu lam ayôn, teh sakét ék hinan toh hai teubiet ék namiet. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagée tanyoe toh iék lam kurnia, teungku teungoh tadong, lé bum, lé salah-salah, iék-iék meuseuet bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayatôh ék, tayatôh iék, nyaman. Mai laôt rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugét lé lakoe. I dalam ka na AC dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagée takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. I tanyoe payah talimbot i dalam ka na AC. Padahai watée ngon ma ngon yah teuh jameun kon AC lam rumoh, AC yup mo. Ya AC nyan pih teumeung toh aneuk neuk na yup mo. Ka teungoh malam ang ing ang ih deuh yue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulôn uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u Tanoh Suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u Tanoh Suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom geuba lom, padahai empat ikan di Matang. Nyang na geuba cit u tanoh anoe tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia. Jareueng ureueng trem berterima kasih. Makanya keu konteks maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagée contoh meunoe, Teungku Imum. Nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusi masa jabatan geuh nyan 5 thon. 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe. Padum reutôh, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Memang meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan tujoh tujoh 14 ka 1.400.000 droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit taeu teudumna jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teumaté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyoe ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Sai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntée bereh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapeubloe keu brok-brok. Ureueng gasien ateueh kompresor geuh hai teumong angén. La angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi geuikat ayôn bum la angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. Oh, lôn kamoe, kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe keu that susah meuteubiet. Ureueng kaya hanjeuet. Sineuk ureueng-ureueng gasien nyan. Tanyoe ban lheueh ujeuen nyan. Cinta nyang na ujeuen lam hana lé tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupleue-pleue ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut ureueng gasien biasa. Nyang meunoe adam tapeudar awah poh 2 malam pih jak ureueng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai gobnyan. Tapi ureueng kaya geuh haba nyan hanjeuet. Maka ureueng kaya siat, tageujak bak dakwah ureueng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih Teungku, hanjeuet meujaga, sibuk. Tapi sabé sibuk nyan. Padahai cukup kaya, geugeumita péng uroe jih bubék sibuk, tapi ternyata watée ka lheueh péng meutamah sibuk. Itu juga sibuk, sibuk mah. Hana urusan sapeue. Nyan ban keulebihan ureueng gasien. Nyang keujeuet ureueng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureueng gasien, ureueng kaya lambung. Sineuk tajak bak undangan, beda ureueng kaya ngon ureueng gasien, bukan? Ureueng kaya teugeujak ngon moto. Bantu moto sep idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Mantap, uma kok hebat moto nyan, siap teuhah pintu. Watée teuhah pintu nyan meunyoe tapasang kamera teungku that treb ta-eu geutreun. Watée geutreun sam, rupanya tungkat ilée. Ta-eu kejak tungkat lé nyan baru meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot keudeh. Siap geutreun ureueng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Teutrok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureueng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teugeujok. Lhée krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh, hana meupajoh, picok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk, peugah haba, beudôh jak woe. Nyan, neueu ureueng kaya. Sapeue nyang jeuet pajoh? Rupanya dua krek geucok, watèe geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng, asam urat. Boh reuteuk, asam urat. Toge asam urat. Keurupuk muling, hanjeuet meugeu pih ya geu asam urat. Sapeue hanjeuet pajoh. Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man bang keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda galom maté tanyoe kawiyup. Plak, trok bak khanduri. Bang geu sie kaméng, paih that, tambah darah, geuta trép hana keunong. Anda peugah uma sie kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyang pat, sie manok potong jeuet bang. Jeuet cit. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, kaboh ju. Bang nyang na tinggai jengkol bang, cukôp bérèh. Ôn ubi bang ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana sapeue-sapeue nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju sia peunoh ju dalam boh-boh reuteuek ukuran lam pingan keunén hana padub angku. Hana kolesterol. Até lheueh nyan geubeudôh geujeungök keunoe geujeungök keudeh geujak lom tamah leubeh uteue hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh wa. Nyan ureueng kaya jeuet lé nyan. Ci na na beda teuh ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Hadirin yang berbahagia, beuklam ka lheueh dakwah simalam, malam nyoe ka tamah simalam teuk. Sebagaimana geusampaikan bunoe, dakwah inoe lhèe-lhèe malam. Tapi panitia bak geuatu jadwal salah. Malam nyoe Teungku Wahid, meunyoe ta-eu dari segi bahasa Arab, Wahid satu, tapi ternyata ambui dua. Jadi tujuan geutanyoe malam nyoe tajak keunoe puta tujuan mi? Jak deungoe dakwah. Malam nyoe troh keunoe bukan ingin melihat seorang makhluk yang bernama Abdul Wahid. Hati lain-lain. Nyoe tanyoe jak bak dakwah, tapi golom teuntèe tujuan sama. Lôn peugah satu contoh, walaupun teumpat nyoe, teumpat malam nyoe nyang tajak nyoe, teumpat ini teumpat kebaikan. Tapi na ureueng geujak bak teumpat kebaikan bukan untuk mengambil kebaikan. Tergantung niat. Satu contoh yang paling toe dang-dang tacerita keu Nabi. Ada seorang pemuda, dia berangkat ke Arab Saudi. Ijak u Arab aneuk muda nyan. Setahun lamanya dia tinggal di Arab. Sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Setahun dia tinggal di Amerika. Dari segi teumpat, cit ta-eu Amerika ngon Arab, soe gèt? Gèt that Arab. Aneuk muda ijak u Arab, ulama geujak u Amerika. Ternyata begitu pulang ke Indonesia, mereka bertemu di bandara. Si pemuda ini bertanya kepada ulama, "Abu," bahasa geutanyoe, "Nyo lôn." "Abu dari mana, Abu?" "Dari Amerika." Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Anda dari mana, Nak?" "Saya dari Arab." Antang ka lheueh cukôp lagak aneuk muda nyan, gèt that jih ngon Abu, Abu Amerika geujak. Sehingga aneuk muda nyan dicerita, "Abu, Arab itu ternyata tidak seperti kita bayangkan. Arab yang kita dengar ekstrim sekali di Arab. Cukup ekstrim di Arab." Nan tipe ekstrim ni? Nyang iboh-boh pakai sendok. Nyan ekstrim. Ya, teumi bahasa geutanyoe ngeri. Ureueng ceumeucue ikoh jaroe, ada masjid kisas di Jeddah. Yang mencuri dipotong tangan, yang membunuh dibunuh, dipancung lehernya, ngeri that di Arab. Tapi yang aneh, Teungku, yang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu, "Ék nyoe teumat nyoe?" "Bit, bit. Na lôn kalon ngon mata ulèe, di Arab ada lonte." Geukheun lé Abu, "Aneh. Saya setahun tinggal di Amerika, Amerika itu yang terkenal dengan segala kebebasannya, ternyata di Amerika hana lonte." Ék patéh lé ulèe teuh. Han kan? Ikheun lé aneuk muda nyan, "Mustahil Abu, di Amerika hana lonte." Geuseuôt lé Abu, "Hana aneuk meutuwah. Hana mungken Abu." Geujaweueb lé Abu nyan, "Na kateukan di Amerika hana lonte? Seubab lôn kujak u Amerika kon kuwak seutôt lonte." Ilôn kujak u Amerika, kujak seutôt di mana ada Islam, ada masjid, Islamic Center dan sebagainya. Ilôn kon kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte. Maka tergantung niat. Jadi geutanyoe jak malam nyoe, nyoe hana mandum jak deungoe dakwah. Hana. Na ureuëng sibok ngon HP, au sagoe nyoe, au sagoe jéh, peuduek reukaman. Igobnyan sibok keuneuk peuék bak TikTok. Ka jak deungoe dakwah nyan. Sibok geuh nyan keuneuk peuék bak YouTube. Jak mita péng rak nan. Nyan sibok geuh nyan. Tapi ada juga orang yang sibuk malam nyoe, sibuk geureukam hanya untuk mencari kesalahan tukang dakwah. Ya, na lôn kalon bak media ureuëng peuék. Teungku Wahid gadôh meuupat kheun keu gob. Ipeugah lé jih, "Oh, ma alhamdulillah that nyang gurée lé lôn." Ha, neukalon. Soe nyang ka lôn kheun, keu soe nyang ka lôn kheun. Hai teunak-teunak ureuëng hantom pernah lôn seubot nan ureuëng. Hantom pernah lôn kheun keu droeneuh. Watée lôn kheun kon umum, meunyoe hanjeuet peugah sapeue lam agama, aneh. Jadi tanyoe malam nyoe kan, saban ureuëng deungoe dakwah, saban lagée ureuëng sakét, meusti sidroe ureuëng patah. Ureuëng, kalau indomie. Lagée that tanyoe ke? Bahasa Indonesia lagée that kiban takheun seperti semula. Geupeutreun di lam blang. Satu. Efek ibu. Ka? Ureuëng patah gaki. Ada orang patah dibawa ke tempat dukun patah atau ke dokter. Watée trok bak dokter, imat ureuëng patah nyan ipeuteupat lé dokter karena tuleueng ka cikok. Watée ipeuteupat, jipres macam dum. Sakét peue han? Sakét. Di ureuëng sakét na beungéh geuh keu dokter? Beungéh. Alah, hai dokter, lé empat lagi nyang ka mat, lagi nyang ka tarék barangkaho, cukup sakét, nyang paih cukup prong bak muka. Ya kan? Padahal tujuan orang yang mengobati itu bagus. Tujuan ureuëng peuubat nyan gobnyan beupuléh, beugét, beutimang, tée geujak bék cikok, tée puléh. Tanya kan? Tapi geutanyoe sakét beungéh teuh keu ureuëng peuubat. Pakon? Karena tanyoe meupeunyakét. Maka beungéh teuh keu ureuëng peuubat. Na ureuëng beungéh keu teungku dakwah, peue peugah nyan, gobnyan teungoh brat sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, peue pasai beungéh? Ta-eu teuh abéh dakwah tatanyong na beungéh, hana, hana beungéh. Nyang beungéh nyan nyang meupeunyakét. Geusok lé ureuëng, "Teungku neupidato, Teungku bék keunong keudeh keunoe, Teungku bék keunong-keunong gob, Teungku." Kiban cara tapidato bék keunong ureuëng? Ban tapeugah keu ureuëng tinggai seumayang, dum tinggai seumayang, kiban han beungéh ureuëng? Tapeugah keu korupsi, ureuëng korupsi. Tapeugah ureuëng piep sabu-sabu nyan teungoh ngetren. Ngetren. Tapeugah keu ureuëng meuupat nyan cit karab rata-rata. Meusti bubék keunong, meusti dua ureuëng tadakwah lam keuleumbu sidroe teuh. Meunyoe na dua teuh lam keuleumbu keunong cit. Bék trok keunan meugom bangai. Adak meudeh keuneuk rem dakwah gara-gara jak peugah nyan kutamah lom. Dia kereta api, na ton kereta apui. Neujak u krukuh sigoe-goe. Kereta apui meunyoe ka beurangkat, rrrr, dia tetap jalurnya, nyo kan? Meusti teukeudi leumo ikoh ateueh ren, iék leumo, kereta apui teungoh iplueng, ipok buhan? Pok lah. Meusti kereta apui bayeue leumo, oh, hana pok, tamong lam ureuk, nyan kan kereta apui leumo kheun. Bukan kereta api yang salah, tapi kita yang berada di salah jalur di atas rel kereta api. Nyo kan? Kan teungku salah tanyoe tajadong inan nyan buet teuh. Ci taminah bak buet nyan peue pasai keunong. Maka na bahasa Aceh, soe nyang kab campli nyan keueung. Soe nyang manök nyan madeueng. Droeneuh ureueng inong manök, han mungken kamoe agam jak éh tapui madeueng. Meunyoe meunan teugantung niat. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe tajak tueng ileumèe. Cara tueng ileumèe na lhèe macam. Nyang kadua malam neujak dakwah ngon malam nyoe, ci neudeungoe cara tueng ileumèe na lhèe macam. Manusia itu ada tiga tipe. Yang pertama, tipe manusia nyan lagèe tanoh. Yang kedua, manusia nyan tipe lagèe gapeuh. Nyang keulhèe manusia nyan lagèe daun keuladi. Lhèe macam tipe. Nan tu'oh tipe? Tipe nan tu'oh. Hai tipe nyan kon tabiat, nyoe basa nyoe sifeuet. Jadi manusia nyan na nyang lagèe tanoh. Aci neukalon tanoh. Jitôh ujeuen sab, mulai mugreb itôh ujeuen suboh ipiôh. Simalam beungoh basa Aceh. Rupanya ipiôh ujeuen plak, ipiôh, lheueh ipiôh ujeuen nyan bèk itôh-tôh lé sithon. Setahun tidak hujan, tapi tanah itu bisa menyimpan air. Tabeudôh takueh mon, watèe takueh mon lam mon nyan na ie dalam. Maka na bak kayèe yang bisa bertahan sampai setahun tidak hujan tapi bertahan hidup pohon kayu tersebut. Hinoe di Aceh bak u, nyang sithon hana ujeuen bak u udép kan? Udép, pakon dalam na tanoh na ie. Bak kamoe di Arab bak kurma. Nyan bak kurma bak kamoe nyan hana ujeuen-ujeuen, jareueng that ujeuen bak kamoe di Arab. Alah. Di Arab hana ujeuen-ujeuen, sithon hana ujeuen bak kurma udép. Pakon dalam tanoh na ie. Artinya, sumur tanah ini besar daya penyimpanannya, rayeuk tempat simpan. Meunyoe bahasa aneuk miet muda bloe HP, rayeuk RAM ikôt. Jadi na manusia lagèe sifeuet tanoh. Sigoe tadakwah malam nyoe, thon nyoe tadakwah nyang keu thon ukeue, keu thon ukeue mantong tinggai geuh. Mantong geupeugah-peugah lagèe Teungku Ikhwan Syah peugah bunoe. Nyang ata ka lheueh lhèe thon nyang ka u likot. Nyang ata neupeugah Teungku teuingat lôn. Berarti rayeuk RAM nyan. Itu manusia pertama. Yang kedua, na sifeuet manusia seperti kapas, gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie, bulut, tapeuteungoh u ateueh. Hana musti keunong uroe, keunong angén, mantong takeubah bak reului, tho ie nyang na bak gapeuh. Pakon? Kapas itu tidak besar, hana rayeuk RAM bahasa nyoe penyimpanannya. Satu hari habis ka kering. Habéh ie nyang na bak gapeuh. Na ureueng lagèe nyan, lheueh tadakwah malam nyoe, ét keu singoh teuingat geuh mantong. Lusa tatanyong peue ta geupeugah lom, hana kuteuingat kulé geuh. Nyan lagèe gapeuh. Tapi yang bahaya manusia seperti daun keladi. Ôn leubu. Itôh ujeuen simalam beungoh, itôh ujeuen bum, hujan satu malam suntuk. Ternyata ipiôh ujeuen siap taplueng ju luwa tajak eu bak ôn leubu nyan, meusaboh tijoh hana tinggai ie. Nyan dub simalam beungoh ujeuen. Jadi na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Tadakwah sampoe poh 1 malam, meukuboh-kuboh ya bah teubiet tadakwah keu gobnyan, meunan geuteubiet bak dakwah tatanyong peue ta peugah, hana kuteupeue, ikei lalée kuteungoh kumeu'en HP. Lalée kupulan, lalée kupulin. Nyan, ternyata tiga macam cara manusia menerima ilmu. Nyang keujeuet tipe udép geutanyoe lam donya nyoe lhèe macam. Maka tipe yang pertama sifat tanah. Maka ureueng nyang le that penyimpanannya ilmu dinamakan ureueng saleh, pujuk ureueng saté ron. Saleh. Manusia pertama saleh, yang kedua salah, yang keulhèe saluh. Nyan lhèe macam. Ureueng saleh nyan taat. Ureueng saleh nyan peubuet gobnyan. Buet gobnyan hana le teungku, dua macam buet ureueng saleh. Coba kita lihat Abu Kuta Krueng taeu, uroe jih almarhum Abu Paloh Gadeng, Ayah Min Cot Trueng. Teuta ulama-ulama nyan peubuet Abu Paya Pasi. Peubuet ureueng nyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh geuseumeubeuet, geuseumayang, geupiôh, geuseumayang, geuseumeubeuet. Meunyoe na siat geupiôh geupajoh bu, siat geupajoh bu, lheueh nyan beudôh seumayang seumeubeuet. Iga nyan siat geupajoh bu, itanyoe siat pajoh bu. Ureuëng saleh nyan siat geuéh, itanyoe siat taéh. Nya kan? Abu Paya Pasi pernah 2014. Watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, roh sapat ngon Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi langganan geujak u Tanoh Suci. Watée kamoe beurmalam di Mina, di Jeddah, di Arafah ngon Abu, cok tika leueng. Geuduek Abu inan, peugah ata haba. Teungoh peugah-peugah haba nyan geukheun lé Abu, "Uma lôn éh siat," kheun Abu. Gét Abu. Geucok tah nyan, tah geupasoe ija ihram, cap geupeuduek tah, geupeureubah droe ateueh tah. Meunan geupeureubah droe ateueh tah, meugroe-groe ju teungeut. Geupet mata siat meugroe-groe teungeut. Lôn kalon ngon mata ulée. Ban lôn eu teumuka Abu bak meugroe-groe teungeut, teuingat lôn, nyoe pasti treb teungeut Abu. Kok hék geuuroe tarek that di Arab. Teunyata hana meutujoh menit pih, bruh geubeudôh, geujak tueng ie seumayang, ka geujak seumayang lom Abu. Nyan ban ureuëng saleh rupanya. Leupah Abu lôn beudôh lôn, lôn tes lagée Abu. Lôn peureubah droe ateueh tah, lôn pet mata, geuthat treb rupanya i Dunlop, han sép paket. Mata ku sagai kupet, rupanya hana teungeut. Rupanya teududoe geuthat treb ka pluek teungeut. Ah, hana jaga-jaga ku ilôn, igulang tika-tika, item jaga. Ternyata orang saleh itu tidurnya hanya sebentar. Maka donya nyoe geubri watée keu geutanyoe lé Allah siuroe simalam 24 jeuem. 24 jam Allah berikan waktu. Orang saleh-saleh itu membagi 24 itu kepada tiga. 8 jeuem udeb ureuëng saleh. 8 jeuem geuibadat. 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem istirahat. Nyang beuna ban lhée macam nyan. Itanyoe uroe nyoe na 8 jeuem ibadat. Pat takub 5 menit arak han teumeung sép, han sép watée. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," meukarat pakat ka itelepon. Nyang habéh gura lheueh seumayang, titit, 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 bak ting su bak cuak tateugom joh HP, ban tabuka Telkomsel. Paket anda sudah berakhir. Han sempat lé taibadat. Meukarat that keu HP, meukarat that keu peue laén. Meusti lagée nyoe lôn peugah na beungéh na. Oh, pane beungéh teuma hana meuninggung sapeue pih keu HP kupeugah. Tapi trok bak keunan na ureuëng beungéh teuh tapeugah. 8 jeuem geuyue ibadat. Uroe nyoe hana trok meu-2 jeuem lam siuroe ibadah geutanyoe keu Allah. 8 jeuem geuyue istirahat. 8 jeuem geuyue hareukat. Tapi hari ini teuta-eu watée geutanyoe mandum teuboh bak hareukat. Sehingga na ureuëng han geuteumeung lé istirahat. Maka na keudée bak geutanyoe di Lhokseumawe tuléh keudée siang malam. Siang dijadikan malam, malam dijadikan siang. Hana geuteubiet-teubiet lé lam keudée nyan. Bak geumita raseuki, sehingga seumayang jamaah han meureumpok, beuet han meuteumeung jak, bak samadiyah han geuteumeung jak, maté gob han geuteumeung jak, maté geuh nyan barô ijak gob. Dub nan teuboh watée. Maka hadirin yang berbahagia, cit takalon bak tahareukat, uroe nyoe watée keu hareukat banmandum. Di daerah gampông lôn, daerah kamoe di gampông Hemi Meutuah. Ureuëng geujak u blang. Na ureuëng watée musém buleuen puasa, watée musém jak u blang. Moto meu-u jimeu-u sampoe suboh mi-e. Moto meu-u rayeuk nyan, ipeuhu lampu sampoe suboh imeu-u. Berarti ureuëng moto meu-u hana geuéh-éh simalam beungoh. Bak mita hareukat. Uroe nyoe ka iteubiet moto keumukoh. Moto keumukoh pih peuhu lampu malam-malam ikeumukoh. Tapreh-preh dua uroe teuk ureuëng seumula. Ureuëng kareuna hana moto lom, nyan ureuëng kadang geupeuduek lampu sentée ulée geuseumula malam. Tatanyong pakon, han teungeut kuéh rumoh nyoe. Uroe nyoe mi rumoh pih han teungeut keuh. Na ureuëng geumeu'en TikTok sampoe beungoh ngon TikTok. Na nyang ka abéh baterai, geuculok cok, hana cok sambong, geudong bak bintéh, cup geuculok nyang keunan bak bintéh nyan. Oh. Duha, demi waktu duha. Wal laili, demi waktu malam. Tapi Allah bersumpah dengan waktu yang umum. Wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam, demi jam, demi detik, demi detik, demi menit. Allah bersumpah demi menit. Wal asri. Innal insana lafi khusr. Manusia dalam keadaan rugoe. Mandum rugoe udeb tanyoe. Tapi na illa beu, illal ladzina amanu, yang tidak rugi mereka-mereka yang beriman, wa amilus salihah, dan orang-orang yang beramal saleh, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ureuëng nyang memberikan nasihat kepada yang kebenaran dan memberikan nasihat dengan kesabaran. Nyan keuh ureuëng nyan nyang hana rugoe, nyang laén mandum rugoe. Kenapa Allah bersumpah dengan waktu? Karena le that-that ureuëng teuboh watée. Dit na teuboh watée geutanyoe agam ngon HP. Nyang malam nyoe duek mandum HP bak jaroe. Nyang abéh gura aneuk muda lalée ngon WA, lalée karena ada media sosial. Nyang tuha nyang abéh gura. Siap lé geusut HP, geu-eu lé HP, nyang gura HP tet-tet. Lalée ngon peungaturan, mulai phon geubloe sampoe nyoe hat hana paih-paih peungaturan. Game di dalam nyang na uleue plueng-plueng jih, mupok lé sagoe nyoe maté lé. Kai toh ujeuen nyan. Na beudah na awoe ju keudeh mandum. Hana peue-peue, insya Allah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Rabbal Alamin. Bèk neugisa-gisa lé meunyoe ka neuwoe beuh. Hana peue, insya Allah neuduek aju. Enteuk abéh dakwah barô ujeuen. Ha. Neuduek aju siat. Ujeuen nyang keunong nyan mudah-mudahan menjadi penghapusan dosa geutanyoe. Ha, keunong ujeuen bak tuboh, ya Allah, mudah-mudahan ngon keunong ujeuen nyan beuamphon dosa, ya Allah. Ya. Nyang kheun amin, nyang keunong ujeuen, nyang hana keunong peue kheun. Ka. Ya, ni ka saboh göt cit lagèe nyan. Meunyoe meunan, hadirin yang berbahagia, tipe manusia pertama saleh. Ka. Ureuëng saleh taat. Yang kedua, manusia itu salah. Sabe-sabe lam salah. Tinggai seumayang salah, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Sehingga salah sabe, nyan manusia geuboh nan salah. Nyang keulhèe manusia nyoe saloh. Saloh nyan sigoe-goe sapeue? Uroe nyoe taat, singoh taeun. Geutamong lam meuseujid, geumeuratéb, meukuboh-kuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah lam meuseujid. Tapi begitu dia keluar dari masjid, meunan geuteubiet dari meuseujid, watèe geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Soe silop neusok?" "Op." Ban geu-eu teusilop geukheun op meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. I gob biasa meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, meunyoe warna itam, itam, meunyoe putéh, putéh. Nyan kheun meutuka. Pajero Sport ngon Pajero nyan meutuka, Fortuner ngon Fortuner nyan meutuka. Tapi meunyoe taeu moto Alphard ngon moto meu-u tulak, nyan kon meutuka. Nyan pelecehan seksual. Meunyoe meunan, hadirin yang berbahagia, tiga tipe manusia, saleh, salah, dan saloh, sigoe-goe sapeue. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe mudah-mudahan menjadi orang saleh. Ureuëng saleh nyan trok bak teumpat nyang gét hanya ingin mengambil yang baik. Teugeujak bak teumpat malam nyoe, bak teumpat dakwah hanya nyang gét, geupuwoe nyang gét. Nyan bukan mencari-cari kesalahan. Ya, mudah-mudahan tanyoe beulagée nyan malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe beuklam mungken ka lheueh geuceurita, soe beuklam Teungku Ibnu Sa'dan, ya. Ka lheueh ceurita lahé Nabi. Malam nyoe lôn keumeung peugah kenapa kita membuat Maulid Nabi. Pakon tapeugét Maulud Nabi? Aci neukalon tanyoe tapeugét Maulud. Hai mi, Nabi tanyoe beurangkat dari kota Meukah menuju ke Madinah. Hijrah Nabi. Watée Nabi trok u Madinah, ternyata di Madinah na Yahudi watée nyan. Na Yahudi. Dan Yahudi nyang na di Madinah watée nyan dalam keadaan berpuasa. Yahudi puasa, Teungku. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa dengan Muharram? Yauma Asyura, 10 Muharram. Uroe nyoe 10 buleuen Muharram. Ada apa dengan Muharram? Nyang peureulée tateupeue. Yang pertama, Muharram itu hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Nyang keujeuet beutingat keu Muharram. Le tanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu Muharram. Sampai barosa di Aceh bak tuwoe keu Muharram, tuwoe memperingati Muharram, sehingga bak 1 Muharram tasambot dengan konser. Ati le nyang ka tuwoe, ka tuwoe buleuen Muharram. Ada apa dengan 10 Muharram, Yauma Asyura, kata Nabi? Rupanya 10 Muharram nyan le peristiwa terjadi, Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, 10 Muharram itu alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram nyan uroe geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe tacerita panyang. Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah menerima taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi di 10 Muharram. Ada apa lagi dengan Muharram? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim, Teungku, ipasoe lam seumacam keuteupeul. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karet, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim, Teungku, di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat." "Ada apa ya Allah?" "Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bapot lé angén. Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibok meurupah-meurupah kursi. Tatakot bak tarupah kursi nyang nyan, meurumpok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ié peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that. Termasuk awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama turunnya hujan dari langit, 10 Muharram. Awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya. Pertama sekali Allah ciptakan dunia di 10 Muharram. Dan yang luar biasa pula, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya Nabi Musa geuplah laôt itu han gara-gara ilét lé Fir'aun di 10 Muharram. Na tom neudeungoe cerita Nabi Musa, ya? Galom. Hana deungoe, ya? Payong puleuen keudeh hana lé ujeuen. Igob ilikot ka meujangak-jangak ateueh payong droeneuh. Lé ujeuen teuk buka lom. Ha, tinggai rintik-rintik hana peue, nyoe pih seu-uem bacut. Ka, igob na aneuk-aneuk ipa BO, hana buka-buka payong. Itanyoe ka biasa tameukat yub payong, keu jih siat ingat keu payong. Sideungoe lom. Rupanya masa Fir'aun, Fir'aun bak saboh malam, Fir'aun bermimpi. Meulumpoe Fir'aun. Rupanya watée meulumpoe Fir'aun nyan susah that Fir'aun. Meulumpoe nyan yo that Fir'aun. Sehingga watée beungoh ipeusapat ubena dukon mandum. Itanyong bak dukon-dukon mandum nyang na lam istana jih, "Wahai ahli nujum, coba ramalkan, ci pike sigoe peue lumpoe lôn meunoe, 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 lumpoe lôn beuklam. Apa itu makna daripada mimpi saya?" Rupanya watée ikalon lé dukon nyan mandum, ternyata jawaban dukon nyan saban. Peue ikheun lé dukon, "Wahai daulat tuanku, wahai Raja Fir'aun, mimpi anda, meulumpoe droeneuh nyoe, bahwa lam nanggroe droeneuh nyoe, di negeri anda ini, akan lahir seorang laki-laki, aneuëk agam, nyang aneuëk agam nyan akan peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh." Na deungoe mi? Ipeugah lé dukon. Akan lahé ureuëng saboh lam nanggroe droeneuh nyoe aneuëk agam, aneuëk agam nyan meunyoe rayeuk jih singoh, jih tukang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Hana teungeut malam Fir'aun. Ideungoe nyan Fir'aun meudhub-dhub jantong jih. Pakon? Cukôp yo na ureuëng peutreun jih dari kursi. Bék rhot-rhot jih dari peumeurintah. Nyan ban Fir'aun. Rupanya jih meunyoe rhot jih dari jabatan kok yo Fir'aun. Nyang keujeuet kon na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan sifeuet bu bék rhot gobnyan. Kutak yo geuh. Nyan ka meu-Fir'aun tiangén akai. Bék trok keunan akai. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka na ka lahé aneuëk nyan?" Ijaweueb lé dukon, "Galom." Ternyata teuingat Fir'aun, meunyoe galom lahé, mudah sekali cara mengantisipasinya. Cara taantisipasi, ubena ureuëng tapeugét peraturan hanjeuet meukawen. Ubék meukawen. Keupeue? Meunyoe meukawen lahé aneuëk miet, bék meukawen. Seubab watée nyan galom na KB. Adak meusangkira na KB mak watée nyan. Mandum tanyoe agam isuntik KB lé Fir'aun. Bék lahé, bék lahé aneuëk. Rupanya hanjeuet meukawen peraturan Fir'aun. Dan setiap malam nyang ka meukawen, ibeudôh teuntra-teuntra Fir'aun jak pareksa rata rumoh soe nyang na mumé. Jak pareksa ureuëng mumé. Jadi tugaih teuntra ka meubalek. Kon lé jak muprang, i teuntra ka tugaih jak mita ureuëng mumé. Nyoe bék salah muphom, nyoe teungoh tapeugah ceurita keu Fir'aun, bék na hu-hu laén teuh. Nyang keuinan gabuek. Jak pareksa rata rumoh, tamong rumoh nyoe tanyong, "Bu, ada apa? Ibu ada mumu?" Mumé. Hamil lah. Ah, hamil. Na bahasa Indonesia, bahasa Aceh, meunyoe takheun bahasa Indonesia hanjeuet jih. Meusi mumé, hamil. Madeueng? Ha, ni madang tu. Hana tu apa kan? Ha, kan keu sang-sang watée lôn peugah-peugah bahasa meunan, kan bangai that lôn. Padahai teuh tatanyong bak ureuëng lagée nyan cit jawaban kan meusigoe bangai teuh. Ka. Bukan meusi meunoe, até takoh padé kana siap ôn padé nyang ipo kan. Até talheueh padé ipo meusapat nyan. Nyan peue geubôh nan jumpung bahasa Aceh kan. Bahasa Indonesia jerami. Bak padé nyang tinggai, bahasa Aceh jendrang, bahasa Indonesia. Ah, teumike ju keudroe na. Na bahasa meunyoe ngon bahasa Indonesia han meuteumeung, tapi barô meuteumeung beubahasa Aceh. Na, ci neukalon beuh meunyoe carông droeneuh bahasa Indonesia. Naik ke mana bahasa Indonesia? Kalau naik ke mana? Ke atas, turun ke bawah, masuk, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pane na teubiet droeneuh? Nyan bahasa Aceh. Bahasa Indonesia maté mama teuh han meuteumeung. Tapi ngon bahasa Aceh meuteumeung. Ci neueu bahasa Aceh. Meunyoe ék, wateuh, treun, u miyueb, tamong, teubiet, selesai masalah. Keupeue cit nyang mumang that? Ka, meunyoe meunan mi, jak pareksa, itanyong, "Bu, ibu ada hamil?" Ipareksa, ieu pruet lé teuntra. Ubena rumoh mandum itamong jak pareksa, nyang hantom peureunah itamong rumoh mak Nabi Musa. Meusigoe hana rôh itamong. Asai ka trôk bak pintoe pageue, meunyoe basa tanyoe ineuk tamong teuntra sidroe, ikheun teuntra laén, "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak rumoh nyan." Itho lé teuntra nyan, "Hana payah jak, ka lheueh kujak lôn meunan." Padahai jih pih tan ijak. Rumah Nabi Musa aman daripada razia. Hantom itamong. Akhirnya mak Nabi Musa mumè, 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 mumè. Pada satu malam lahirlah, lahé Nabi Musa. Jadi peraturan ka ipeugét, hanjeuet na lahé aneuk agam. Meunyoe na aneuk lahé aneuk agam, lapor bak kamoe. Ineuk poh maté. Imak Nabi Musa ban geukalon ka Nabi Musa lahé, ka paloe. Nyoe meunyoe itamong Fir'aun, kan meujih ipoh lôn-lôn ipoh. Paki teuma, meuyo geuteuk mak Nabi Musa. Tingat nyoe basa, "Peue kucukak keudroe ku keudeh bah maté daripada ipoh lé Fir'aun." Entai geu-eu Nabi Musa ko lagak. Hana rôh geucukak. Nyan eu mak Nabi Musa. Rupanya tingat geukiban cara, nyoe pasti tiep uroe na razia jak tamong jak pareksa. Meunyoe seumpat iklik aneuk nyoe, ipareksa itamong rumoh-rumoh itot, paki teuma. Geupeugah teuh bak ayah geuh, bak ayah Nabi Musa, "Neutulông peugét tông keudeh saboh. Keupeue tacok aneuk nyoe tapasoe lam tông. Cok aneuk nyoe pasoe lam tông, tapeuhanyot lam ié keudeh, bah meuninggai keudroe lam krueng asai bèk tanyoe poh." Peugét lah tông, cok Nabi Musa pasoe lam tông. Lalu cok Nabi Musa peutreun lam krueng, sehingga hanyot, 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 iba lé ié deungku tông nyan. Rupanya meuwét-wét, meuwét-wét krueng, bak ujong krueng keudeh ukeue istana Fir'aun rupanya krueng nyan. Hei keudeh hanyot. Watèe hanyot keudeh ikalon lé teuntra-teuntra, "Hei, hei, ada tong, ada tong. Ci ka eu lé puta lam tông nyan. Ci jak cok tông nyan, jak cok tông nyan." Rupanya teuneuk cok tông nyan, hu lé ijak keunoe. Rupanya iplueng blah ranoe krueng, hu tông ijak blah radeh. Sehingga dudoe na lah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Geubeudôh Asiah geujak duek gobnyan geujak dong bak binéh krueng. Rupanya tông nyan ijak aju keunoe bak Asiah. Geumat lé Asiah, geupakat tarek ramé-ramé peuék. Nyang keujeuet neukalon, ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét geukirém bak ureuëng, pakon tông nyan icok teuntra han meurumpok, Asiah cok, kareuna Asiah ureuëng gét. Nyan neukalon. Ka meunan geupeugah Tuhan. Jadi droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, aneuk dara, keunoe ka eu lé siat, dang-dang kajak woe. Lôn tanyong bak droe, keuh kah na Hawa keu lakoe geubeusaléh? Na, Hawa. Meunyoe Hawa lakoe beusaléh, mudah that cara. Kiban cara Teungku? Tanyoe beusalihah. Meunyoe kah salihah, pasti geukirém lakoe salihin lé Allah. Maka meunyoe taneuk eu lakoe, eu ateueh droe teuh. Meunyoe ta-eu sidroe ureuëng inong, nyan ban ta-eu ureuëng inong nyan hana gét, nyang meuteupeue lakoe hana gét. Maka na ureuëng inong mupèk-pèk bak TikTok, kheun keu gob dajeue-dajeue, nyan lakoe model nyan cit geukirém lé Allah. Umumnya meunan. Tanyoe meurumpok lakoe peureuseh lagée ureuëng keumawé, kan seuréng lôn peugah jameun. Sidroe ureuëng geukeumawé bak binéh lueng, bak binéh paya. Geuneuk keumawé ata lam paya eungkot, eungkot krueb. Eungkot krueb na tom neueu ubé silop Jepang. Na tom neueu ubé silop Mirado. Hana eungkot krueb nyan dua aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe meunan eungkot ubeuet. Meunyoe eungkot ubeuet nyan tapeureulée teuntée modal tanyoe ubeuet. Geukawé ubeuet, halo, han geukawé. Neuboh beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, pasti eumpeuen seurabée, pasti eumpeuen glang, pasti eumpeuen darut, ubeuet eumpeuen. Pakon ubeuet eumpeuen? Kareuna ubeuet nyang tapeureulée. Meunyoe ubeuet pangkai, teuntée ubeuet laba. Neumeukat keurupuek, neutot pisang guréng, neuharab laba uroe nyoe trok 2 juta teungoh, nyan maté droe-droe neuhan meurumpok. Beucocok ngon useuha. Sidroe ureuëng geumeukat Honda geuharab laba trok 3 juta, cocok. Sidroe ureuëng geumeukat moto geuharab laba trok 20 juta, cocok. Nyang han cocok meukat tahu guréng, lakée laba 1 juta teungoh. Nyang payah neupeubloe keudée-keudée beumeusigoe. Maka ci neukalon ureuëng kawé eungkot. Sidroe ureuëng peureulée eungkot beurayeuk, meunyoe meunan modal beurayeuk. Peureulée eungkot, eungkot bacé, eungkot bacé nan na nyang ubé-bé kaca aqua nyoe bacé. Meunyoe meunan teuka rayeuk peureulée, beurayeuk modal. Beurayeuk mata kawé. Teuka rayeuk mata kawé, beurayeuk eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Canggu. Meunyoe bacé rayeuk, beurayeuk cangguek. Meunyoe bacé ubeuet, ka keu cangguek ubeuet. Peureulée beuraya ikab bacé, cangguek pop tagantung. Tapeugrôp-peugrôp, tapeugrôp-peugrôp, cangguek bam ikab bacé. Sidroe ureuëng geujak u laôt, geuneuk kawé ié, teuntée peuraya lom beuneung, beurayeuk lom mata, beurayeuk lom puta taboh keumpeuen kok ié, surée keumpeuen. Bék neugantung cangguek, nyan meusigoe maté neuban saboh bot han ikab ié nunggu. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan, tanyoe na peureulée ci neukalon rumoh tanyoe geukirém dara barô, geukirém linto Tuhan. Meunurot dara barô, meunurot linto geukirém lé Allah, atau linto meunurot dara barô na keureuja bak kantô camat. Nyan geukirém peugawée Tuhan u rumoh. Sabe-sabe peugawée. Dara barô keureuja bak bank, linto keureuja bak kantô, sabe-sabe kantô. Dara barô tata-eu peugawée neugeri, nyan peugawée geukirém lé Tuhan. I dara barô nyang na cit taloe rawée rumoh, nyan pawang geukirém lé Tuhan. Dara barô nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, nyang na moto meu tulak geukirém lé Tuhan. Nyang keuh meunyoe peureulée geutanyoe beu aneuëk teuh beumeureumpok linto nyang saleh, nyan cok aneuëk teuh siab, cok aneuëk nyang inong. Ya, eu nyang lagak, nyang tari dak taboh keumpeuen kot meunoe basa, beulagak eumpeuen. Nyan, ta-eu aneuëk teuh nyang gleh-gleh siangen. Nyang na jeulaih pikeran beu. Tacok siab, taboh bak kawé, tahapit. Tahapit. Beupanyang beuneung deungoe bak lhok tati. Meunyoe ureuëng geutiek kawé lam kawan leungkot, adak hana ikab deungoe bak rueng meucawiek i. Tiga-ga tatabalah, rupanya kon ngon babah ikab. Bak iku meukeumat ngon mata kawé, pakon lam kawan eungkot ramé tati. Tanyoe aneuëk tanyoe lagée nyan cit, peureulée beumeureumpok teungku lam kawan teungku tati. Pat teungku nyan lam dayah. I Samalanga ideh teungku mandum-mandum. Bak Budi Mesra, i blang blaih deh ideh teungku. Cok dara barô nyan lam inong saboh, hi, hapit keudeh Samalanga. Lam kawan nyan hom hadah na ikab enteuk bak aki ka meucawiek saboh. Na 5 thon kai Samalanga takareue tiga siet, takareue. Lagée tanyoe keumawe, takatreb hana ideuet meusigoe pih. Takareue kadang ka abéh eumpeuen. Tatanyong bak aneuëk kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban alhamdulillah. Ka ék mali, Ayah. Kon nyan kutanyong. Man peucit, Ayah, na ureuëng lakée-lakée kah ka, hana teungku-teungku bangai saboh lam kawan nyan. Alah, ayah nyan malée gob-gob. Boh jak lom, jak lom aneuëk. Teunyata ka 10 thon di Samalanga. Ka glah 10, ka abéh glah, ka jeuet keu guru inan. Ibeudôh aneuëk siab, iwoe keunoe, "Ayah, utai ya, teungku jih, teungku toe. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh." Kota teuma. Jak tanyong nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb. Lôn peugah lé lôn, tajaweueb ngon pha. Beutôi teungku nyan, meunyoe kajaweueb ngon pha kah, berarti tapeutapak ngon pha lôn. Hai nyan bahasa ureuëng beuet. Nyoe lôn reuncana neuk jak bak rumoh kah, Dek. Neuk. Nyan, lôn jak silaturahmi ayah. Teungku lôn keuneuk jak bak tanyoe ayah, geupakat mak-mak geuh nyan, ayah-ayah geuh nyan. Eh, ka ikab, ka ikab, ka ikab. Oh, ka rieu ju, ka rieu ju. Woe, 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 aneuk meutuwah, woe. Ka ikab. Man geutanyong lé ureuëng pakon 10 thon barô ikab. Eungkot meunyoe mangat, meuhai, payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkot ikan teunga han ikab barangkaho, di laôt eungkot koli han ikab barangkaho, bawai takawé maté mama han ikab, payah tapukat. Dan hana sabe sithon sigoe kadang barô na bawai. Eungkot mangat payah meureumpok. Geutanyong lé ureuëng pane nyoe teungku nyang pat ipusong tadong bak binéh ie takawé meukrub ikab, beutôi, suwiek. Suwiek nyan hana meucéh that jih, hana meucéh eumpeuen jih, meutatoh ék pih meutamon ni. Meutakhob meureumpok. Rupanya nyang mangat eungkot nyan payah ikab teungku. Ah, nyang saleh nyan payah tateumeung. Tapeugah ateueh aneuëk lôn ka na ureuëng lakée, alhamdulillah. Teungku pane ureuëng sampéng rumoh. Suwiek nyan, nyan cit ka jameun ka iwék-wék nan. Nyang ka beungéh lom teuk, na ureuëng beungéh lom, ya. Ha, tak peutimang nyan. Meunan jih. Nyang keujeuet Allah geukirém meunurot geutanyoe, meunurot geutanyoe Allah kirém ureuëng keu geutanyoe lagée meunurot tanyoe. Meunyoe tanyoe gét, insya Allah kirém ureuëng gét, itu ha. Maka teuta-eu teuk bak pesantren, teungku-teungku pesantren, entée geuwoe keunan pih teungku cit pimpinan dayah. Nyang ureuëng kaya, entée woe bak rumoh ureuëng kaya nyan, ureuëng kaya cit geukirém lé Allah. Le meunan neukalon. Ya, meunyoe ureueng inong nyan lagak, kadang, kebanyakan, hai.